croeso I haglediad rhif checks notes 137 question mark. A dyna yn union y math o sioe chi'n mynd I gael mis yma. Mae mis Awst. Does dim byd yn gwneud synwyr. Mae Bryn sydd wedi toddi allan y cwestiwn. Mae gwyliau'r haf wedi absolutely toddi fi physically, mentally. Mae Iestyn a fi wedi blindo trio crolio dan leis y grid. I mean, allai just weld Bryn rwan yn neud I flick-flacks, sticio I dyn yn yr awyr, a mae fflat o'n llawn o eda coch, just ar gyfer testio, ond dim achos bod o yn y ffilm di ddim mis yma, achos na fod I like, y Charlie guy o'r meme, come on, always sunny in Philadelphia. Oedd y train swap nes I wneud yn criw, nes I gochi pawb y fyna. Do. Oedd yr FBI ar dol di. Pawb ar ôl fi. Ond nes I just managio neidio allan o'r tren a dod nôl ar y tren. Ac o'n i'n nôl yn Gymru. Amazing. Great. Ac oedd Transport for Wales ddim di cocio fyny ac ti ddim ar bus na'n byd. Croeso. A frwdda. Gynulleidfa annwyl. Mae heddiw heno mynd I fod yn... It's a bit of a show, okay? Mae'na big things yn digwydd yn byd AI. Mae'na big things yn digwydd yn bywyd ni. Mae Iestyn efo heads up dathliadau yn tu chi. Canlyniadau tygau. Hapus iawn. Wedi dod llongyfarchiadau. Gen ni ar gwrandawyr I gyd. Nes I weithio'n galed ar hwnna. I mean... Took me 16 years to accomplish that. Maths GCSE na. A di dweud, ond dwi'n ffaith bod chdi di mynd yn ôl a ti ticio fewn ac ti wneud o. Dwi'n really? Gyd yn prawd o'n chdi. Dwi'n mynd gwybod os dwi wedi deud hyn ar y sio, ac mae hwn yn hollol sincere. Yr GCSE dwi'n mwyaf prawd amdano fo ydy pasio mathemateg fi. Achos dydy Bryn fi just ddim. Jo ddim yn gallu dal y figures. Maen nhw'n floatio rownd a maen nhw'n bugger off a dyn nhw just ddim yn aros fewn yna. So cael yr na diom di helpu fi mewn bywyd really, ond oedd just gallu neud o. So insert wisdom pasio ymlaen I bobl ifanc, cos ti'n gwybod mae'r teens I gyd, maen nhw'n sick o TikTok erbyn hyn, maen nhw eisiau slow content maen nhw wedi dod fan hyn I gael I bratsam y content nhw, croeso i'r haglediad. Guys, mae gennym ni ffilm di ddim eitha amazing. Mae siŵr fydd y teitl yn esbonio fo'r grandawyr, ond oedden ni ddim cweit yn siŵr beth ni'n mynd I fod yn gwylio mis yma. A Iest, chwarae teg, Mr Letterboxd I hun wedi ffigur allan. Mae hi'n anniversary ar y ffilms yma I gyd, eleni. Be dych chi fancy? A neidiodd y Celtic Connection ma allan. Pride of Abertawe. Pride, io. A for good reason hefyd. Catherine Zeta-Jones. A Sean Connery yn Entrapment? Question mark? Yeah. Hwna dio. Mae basically dau ochr o'r haglediad. Mae hwn yn mynd I fod yn ffilm ffynnu. A wedyn leotards ochr o'r haglediad. So, na I fod yn agored iawn. Mae'n hollol amlwg pan bod Catherine Zeta-Jones wedi dod yn Oscar-winning megastar. Achos, o ti'n watched y ffilm yma ac o ti'n methu peidio sbio arno hi. Oedd o'n stupid. Like, o'n i, as an ostensibly straight person, but, you know, yn gwachod Entrapment, mae'n fluid yma, guys. Oh, God, dim fel na. Please torra hwnna allan, yes. Nope. Okay, dim dyna'r math o sio. Mae'r haf wedi scramblo fi. This is 100% a family show. Dwi wedi cael gymaint o family dros y 6 wsos diwetha. Fuck sake, Sioned. Pull it the fuck together. Think of the fucking children, Sioned. Ond mae'r newyddion, surprisingly, mae mis Awst, nid mis newyddion tawel mae honno yn byd tech. Mae gennym ni rhestr dirfawr o freaky, kind of potentially world-breaking stories. Rhan fwy yn nhw I wneud hefo y Gemini, yr Google Pixel event, yr Pixel 9 XL Megabot 5000.
generative AI mewn lluniau, just brawychus, chydig bach. Apple yn trio cael lot o bres off defnyddwyr Patreon rwan, lot o hwnna di ddod fyny. Hefyd, Iest wedi bod yn neud field test. Mae hwn yn, dwi isio neud o fewn i'r stori yma mor fi ag y gallwn ni, a wedyn gallwn ni neud o fewn i'r chilling Gemini AI stori sy'n gen i do fyny. Mae Iest, mae di ticio rhywbeth off y Iest Test. Mae o wedi wneud Iest Better Than Meta Quest test heddiw. Mae wedi bod am trip i'r Apple Shop, guys. Okay. A di dod adra efo bag gwag. I ddathlu bag gwag. Iestyn, beth am i ni cael drink? Dwi di anghofio'r agenda, achos, obviously, mwy chaotic yn y garfer. Bryn, mae'r gwydred o wyn yna yn gadael chwys ar y gwydr. So dwi'n licio hwnna i ddechrau fo. Gwni ni neidio fewn i'r agenda hefo bottle o wyn. Mae hwnna'n edrych fel gwyn crisp iawn. Wel, Sioned. Mae gen ti lygad da. Thank you so much. So, mae'n edrych fel gwyllt neu whatever. Mae gen i botol o fama o gwneud Canty Estate, gafi di gafi. Ti di cael gafi o blaen? Do. Sy'n fersiwn Eidaleg o Chablis. Yes. So, a hwn di'r nodyn oedd ar ochr y shelf amdano fo. A mae'n gret, dwi'n lyfio hwn. Mae'n tynnu hwn i fod bach yn y gwrs. Tyd ar microphone bach yn nesaf, Bryn. Dry and crisp, but with delicate lemon aromas. Goes with fish. Bryn, ti yn dry and crisp. Ti'n smolio ta fach o lemons. A swn i'n lyfio mynd am fish efo chdi? Sushi, fish and chips. I mean... I'll take salt cod. Hwna beth o'n i'n cael bwyd efo ffrind i fi neithio'r Roses Thai Cafe. Yeah. Ac mae gen nhw'r rhywbeth newydd ar y bwydlen sydd yn prawn donuts. Yeah. So, wedi cymryd prawns, wedi cael puree efo mewn i fath rhyw mush. Like fel prawn crackers-y, kind of. Yeah, wedyn di siapio fo, di bredio fo, wedyn di ffrio fo. So, prawn rings. Sauce. Prawn rings mewn ffordd. Ond fatha mordew a donuts. Dwi ddim yn gwybod beth feddwl am hwnna. Mae'n y plum sauce efo fo, mae'n hwn really nice. Okay, dwi'n mor olch o ti'n neud hynna, cos ni just fel, mae'n swnio fel rhy gormod. Mae'n ormod, ond... Ie, ond gan bod ti'n Llundain, o ti probably'n talu, like... Wel, o'n i'n hefyd yn rhannu... 40 quid am y starter. O'n i'n rhannu fo met fi, so un a hanner ceisi. Dim ond tair o'n nhw'n oed i chi? Dwi'n meddwl bag o donuts. I suppose na dyna fe mae donuts yn costio'n steddfod fyd, so ti'n ma... A sam hyd yn oed prawns yn rhaina. No. A hyd y gwni. Scandal newydd. Food Standards Agency. Hwn ar beth o'r medal drama. Mae medal drama gate yn parhau achos bod y steddfod ddim wedi wneud PR cyhoeddiad call amdano fo. Maen nhw just i sort of mynd bach o cultural appropriation going on, a da ni wedi cancel fe gyd, bye. Nath yr Eisteddfod actually ddeud o'na cultural appropriation? Na. Well, there you go then. That's just speculation still going on. Actually, mae na cwpl fel... gan yr Eisteddfod i hun, mae o gyd wedi... Hei, dwi'n siarad fel bod fi'n gwybod amdano. Ond mae o'n un o fel... Os ydych chi'n gwybod, gadwch chi ni wybod, so gwni ni... Mi na i ddeud, mae na... Dwi'n misio neidio fewn i hwn. Oh god, drychwch ar traed fi. Maen nhw mor lib. Oh god, no. Sioned, what have you done? Dwi'n credu. Mae'n fluid yma. Moist. Ond mi na i ddeud, mae definite lle am trafodaeth really agored a ddofn amdan bobl gwyn Cymraeg specifically yn fel
trio dychmygu sut mae i fod yn oppressed ac i fod yn... Hwnnw fel na, a ddim oherwydd ddim necessarily sgwennu o'i profiad nhw hun, fel dychmygu profiad rwy'n arall. A mae hwnna'n hollol valid, dyna di sut mae gwaith dychmygol yn gweithio. Ond, os wyt ti'n cymryd o'i ffwr o rwy'n arall sydd actually di bod trwy hwnna, sydd actually byw hwnna, a'i siawns nhw i ddeud o, mae hwnna'n oh god, so problematic. Oh, I've tried glib, bob man. Oh. This is the show for it. This is the show for it. Dwi'n lyfio. Hey, wan bod ni ar YouTube, guys. Gallwn ni fod, all over the place, man. Yeah, gyda llawn ni ar YouTube. So chi'n gwrando ni ar YouTube. Like, share, and subscribe. Yeah, oherwydd mae Google yn cadw wneud y thing na, lle maen nhw'n cancel o service a wedyn newid o i service arall. Oherwydd, so oedden ni'n gorau gadael Google Podcasts a rwan dyn ni ar YouTube Music, which was a pain in the ass in itself. I mean... Yeah, apparently, oedden nhw'n licio'r ffaith bod ni di reid porn yn teitl. Mae'r, like, central tenet o'r sioe ni. 6 mlynedd yn ôl. Drive-by sex toy haglediad oedd un o'r great titles. Cyn i fi ddechrau just wneud puns ar y ffilms. This is all pre-pandemic. Beth wyt ti'n yfed? Iest. Mi eis i y diwrnod o'r blaen. I chol andyd yno. I chandid no. London no. A wedyn so mi nes i y daith teg draw at yr Wild Horse. Cwmni sydd wneud cwrw gora'r byd fysyn ni'n tybio. Wow. Wow. Mae'n eitha tebygol. Na hwnna di cwrw gora'r byd. I mean, bron bob Amsterdam un... falle mae'n cytuno, ti'n Be mae nhw'n rhywbeth? Dwi di ffindio'r un gorau yn y byd i fi. Hwna fedio. Ti berffaith i fi. Ie. So dwi'n yfad, ma nhw'n neud ar y funud, ma nhw'n mynd trwy be ma nhw'n galw yn Elements series, lle ma nhw'n trio pethau newydd allan ac yn cyfuno pethau. A hwn ydy rhif 15 ac enw fo ydy Nectaron Pale Ale. A mae hwn ydy cael ei wneud... fel un o'r Power Rangers. Buzzing with the bold, tropical and citrus fruit character of the stellar New Zealand hop variety, Nectaron. So mae'n wedi cael y hops o Sela Newydd. A wedyn mae'n deud yna fo, wedi ei fragu yng ngysgodion y mynyddoedd ac awel y môr. Iechyd da. So ie, mae hwn yn andros o neis. Deitha na sicr na Nectarons oedd yr villains in Captain Scarlet. Bloody hell. Smashed it, Bryn. Smashed it. Yeah. Turned them into pale ale. I mean, swn i'n sgwisio nhw, bragu nhw, dim problem. A wedyn mae genna fi... Mae genna fi... just special release, dyn nhw'n, a mae hwn yn ei neis. Quarry of Colour, dyn nhw'r un yma. Whoa, mae'r tins yn amazing. Named after Llandudno's 19th century public gardens Happy Valley, a former limestone quarry, each spring the gardens come alive in a burst of vibrant colour. So yeah, mae hwnna'n un neis wedi cael ar tap o blaen. Mae hwnna'n swnio. Mae hwn yn ddarganfyddiad i fi. Be di enw'r brag di? Wild Horse. Ond i staple nhw neu di ffindio ar tap yn rhan fwy o lefydd ydy Nakota. Necota. Ie, so mae hwnna yn label gwyrdd sydd ar hwnna. Dyn nhw'n dod lawr ffyrinn? Dwi rioed wedi gweld nhw'n blaen. Neu, dwi'n mynd i pub digon aml. Sgwennwch fewn gwrandawyr, beth yw'r broblem? O'n i'n ymylu'n arw iawn ar beidio cael drink heno. Chos dwi wedi bod, as I like to call them, gynnau'r collie wobbles. So collie wobbles, dwi'n eitha hyderus yn rhywbeth allan o Beatrix Potter, ond o'n i'n meddwl bod yn ddisgrifiad eitha da. Fe wedi bod yn bach yn wibbly-wobbly. Ti wedi gwneud mam gymeriad? Dwi wedi gwneud mam gymeriad humongous. Oedd passport y plant wedi rhedeg allan. A nes ni'n ngofio niwio nhw a ddim ffindi allan tan wrth ysdwetha. A da ni fod yn mynd i Ffrainc fori. Na, di Sadwn. A mynd o siau rwan. A dyn nhw'n di printio yn yr hyd yn oed efo fast track passport. So, mam gymeriad y ganrif. Swn ni'n galw hwnna. So, bach o collie wobbles arna fi. Sydd yn bach yn silly, achos di o ddim yn fel,
medical emergency na, bod bobl yn sel neu'n byd. Ond dwi bach yn tense, like compulsively check y ffôn. Dim yn ffordd neis. So, ni'n meddwl, ond ti'n gwybod be? Wrth i Dr Bryn awgrymu a Mr Iestyn, y surgeon, dweud, wallus a rhywbeth bach yn helpu. So, dwi wedi mynd am yr hen ffefryn Tony Port. Port melys, ond di o ddim fel... Mae Tony Port gymaint yn neisiach na port ruby arferol. Mae'n llai syrupy. Mae'n bach yn sgafnach. Mae'n drink bach yn haws. So just hwnna, dim dim byd yna fo, just sipio. Mae fel rhyw sherry bach. Dwi'n efo'r consistency o calpol. Na. Sudafed. Os gath unrhyw un erioed Sudafed? Fel ffisig. Dyna dwi'n edrych amdano yn spirits fi, bod nhw atgoffa fi o ffisig. Ie, mae yna botl cyfan o fel penderin yn cwpwr ni, sy'n mynd i aros yna, achos mae fi ar gwr just fel, dwi'n gwybod ei wneud efo hwn. Just methu yfed o. Lyfio fo, sbio yna fo, mae'n beautiful, a mae hogle hyfryd anna fo, a dwi'n gallu fel mynd fel na, a just cymryd yn lle, ond gallwn ni ddim yfed o. Dwi'n mynd teimlo. Mi nas i whisky sauce ar gyfer steak wythnos diwethaf ddo, dim efo'r penderin. Yn anffodus efo jura, sydd hefyd yn really ddrud. Wow. Bryn. Oedd y botol really tiny. Oedden ni wedi cael botol really tiny. Ac ni fel, wel, un ai hwnna neud yn un agor y penderin. Wow. Oh my god, oedd y sauce yn amazing. Wow. Sorry, okay. Bryn. No, fair play. Okay, right. Sorry. I mean, okay, fine. I mean, lle cynnig fi dod draw I cael steak, y jura. Ti'n mynd be, oedd y plant hefo mymgi a tydci. So, nes I steak dinner. Steak dinner, glas o un, just neud sos yn hun. Oedd yn flipping luxurious, Bryn. I mean, I fod yn deg o'n I fyny Sioned o ti mam a dat yn cael steak a botol o gwyn. So, I mean... Okay, cyn ni just siarad am gwyliau. A ni di gyrru botol neis o gwyn I fyny o mlaen I. So yna barod erbyn I fi gyrraedd. Let this breathe. Bryn. Basically. Rhowch o yn y jwg specific yma. Be oedd y ffynnu hefyd oedd mam a dat yn cwyno bod I iCloud nhw'n mynd yn llawn. So nes I dweud, ta be, na I just rhoi nhw ar iCloud fi. A be nes I sylweddoli wedyn oedd o hynna hefyd rhaid bod nhw'n meddwl bod nhw'n gallu mynd I Apple Music a cael y subscriptions I gyd. So wedyn oedd dat ffigur allan, hang on, mae hynna feddwl fydra I cael music ar y ffôn a wedyn chwarae fo'n y car a mam yn mynd, oh god. Music. Wel, so mae di bod wedyn trwad, mae di ffindio'r Johnny Cash, Marty Robbins Gunfighter Ballads, Wow. Neil Sedaka, a bob math o hen. Mr Salisbury. Mae wrth I fod, wan, achos mynd i'r car, mae'n gallu chwarae I country and western, o mae'n cael well of a time. Mae mam fatha, ti'n mynd cael dod fyny. Delightful. Mae hyn yn delightful. So, yeah. Rwan ta Bryn, tas ti eisiau sgwennu llythyr iddo fo? Yep. Bys ti'n meddwl sa ti'n gallu sgwennu llythyr sy'n sir, kind of twym galon, o'r galon, neu bys ti angen bach o help? Wel, ti'n beth sy'n angen chdi bach o help I ddweud y gwir. Llydd Google helpu ti fo hynna. Fe dweitho? Gret. Amazing. Dwi'n gallu neud o swnio fatha bod o'n bach yn creepy amhersonol. Definitely. Gret. Definitely. Fatha llythyr busnes. 100%. A Gret. just blatantly neud fyny ffeithiau. Amazing. Gret. Amdan y bobl I ti'n sgwennu amdano. Fantastic. Fydd wrth I fod. Oedd hwnna just improv segue spectacular ys gael dweud fewn i'r newyddion. Iest, mi ddown ni am y Iest Better Than MetaQuest test yn fian, ond swn I yn licio deifio fewn i'r existential crisis o'r freaking Google Pixel
newydd sydd rwan yn gwneud hi gymaint yn haws i ffeicio hanes. Falle, dwi'n credu dwi ddim yn rhy grif i ddeud hynna. So, yes, ti sydd bod yn rhoi trein fewn yr specific y stori yn y Verge. Ie, nath nhw gyhoeddi fo ryw wythnos yn ôl, dwi'n meddwl, nath nhw gyhoeddi, oedd y cyhoeddiad gyn Google, ac oedd o'n un odd lle oedd nhw'n siarad am AI am 3/4 awr, a wedyn nath nhw ddangos y ffôns, so yn neud yn siŵr fod pobl yn gwybod Gemini di'r prif thing, yr AI, a wedyn mae'r ffôns jyst yn thing da ni'n neud, sydd yn cario'r AI mewn ffordd. Yr ffôns ydy sut i cael Gemini, y pen pwysig da ni eisiau siarad. Mae o'n dod yn built-in yn yr Pixel 9 a'r 9 Pro, ond mi fydd o ar gael ar yr 8 hefyd, a wedyn fydd o'n dod i rei Samsung yn fuan. So mae o'n mynd i fod yn cymryd lle Google, beth dyn nhw? Just Google... Just Google, dwi'n dweud, ie. Yr app na ti'n gallu gael ar dy ffôn, ar dy iPhone, ond mae o'n lot fwy clyfar na Siri, di bod erioed, ond rwan mae o'n cynnwys yr AI mae i gyd, ond y peth drwg amdano fo o ran just yr un ochr bach, os ti'n gofyn wrth Gemini, set a timer for 10 minutes, dwi'n rhaid o'n neud, so maen nhw'n gorau cyfuno hynna i gyd efo'i gilydd, ond y darn sydd wedi creu'r controversy online fwyaf ydy y ffaith fod nhw wedi adio at i cameras a'i meddalwedd lluniau nhw, fel nath o flwyddyn dwytha, lle oeddech chi'n gallu torri person allan, so oedd y person yna di mynd, a wedyn oeddech chi'n gallu torri person a symud o gwmpas y llun, a neud o ffitio fewn y rôl yn y llun. Rwan, mae o'r un peth a be ti'n gallu neud yn Photoshop, lle ti'n gallu highlightio section, reid prompt i fewn, a deud... Popiwch o fewn i fyny. Dwi eisiau beic wedi cael damwain i fewn car ar y lôn yma fyma, a mae o'n neud hynna. Mae fatha fod nhw wedi creu meddalwedd yma, a heb di reid limitations arno fo, os am guardrails mewn ffordd. So, mae paragraff cynta stori'r Verge yn frawychus. Dwi'n sy'n chi darllen hwnna. So, na i darllen hwnna allan. So, hwn dy stori'r Verge. Y title ydy, No one's ready for this, a subtitle. Our basic assumptions about photos capturing reality are about to go up in smoke. So, an explosion from the side of an old brick building, a crashed bicycle in a city intersection, a cockroach in a box of takeout. It took less than 10 seconds to create each of these images with the reimagined tool in Pixel 9's magic editor. They are crisp, they are in full colour, they are high fidelity, there is no suspicious background blur, no telltale sixth finger. These photographs are extraordinarily convincing, and they are all extremely fucking fake. Ond, mae hwn yn masif, achos mae'r stuff ma ar gael, wastad ar gael, di bod, ers blwyddyn neu ddwy peth yma, ond rwan, maen nhw'n llythrenol yn default yn ffôn chdi. I ti just fynd a mynd, gwnaed hwn. Dyna sy'n odd o beth iddyn nhw'n neud, Mae wedi adeiladu fo i fewn i'r Photos app sydd yn dod ar dy ffôn. Dyna sy'n really odd amdano fo. Cos dwi'n iwsio Google Photos app just i bacio fyny lluniau fi, just achos mae gennau dal legacy Google Photos ers blynyddoedd, ers pan ma'n i'n iwsio Android phones. A maen nhw wedi bod yn trio hwffio rhyw magic erasers o stuff yn y fi, achos bod fi'n talu am storage extra, fel idiot. Maen nhw wedi bod yn do you want to try this? And dwi'n mynd, na, dwi'n iwsio ni bacio fyny. So mae wedi creepio fewn heb i fi hyd yn oed sylwi arno fo, a ti'n cael prompts amal iawn i fel, ti eisiau trio hwn? Ti eisiau trio neud hwn? Fel gwthio fan y ti mo? Take a little tawny porch, Sioned. Oh. Would you like some? Just a thimbleful? Just a little bit. Y llun na o pan oedd ti'n coleg, fan ni just neud i'r beth na ti'n licio, just i flannu. Hwna dio. Dwi di goffa wneud IRL purges o lluniau coleg fi. Mae kids just yn mynd i fynd fewn rwan a just mynd, oh yes, yr amazing spot humongous nawr yn Barbara sgenna i. Gallith Barbara. Di iPhone fi methu wneud i byd am Barbara, sydd currently wrth ymwyl trwy'n fi. Hiya Barbara, nice bod ti'n join yn i. Wel, mae yna apps o'r App Store ti'n gallu downloadio i wneud pethau tebyg i hyn, ond ti'n
ar bwrpas yn mynd i chwilio amdano nhw. Specifically. Mae hyd yn oed y Photos app sy'n gael ar dy iPhone, dos na'm blemish removal tool yn hwnnw hyd yn oed. Mae ar gael ar y Mac, yndi, ond dos na ddim byd fel na ar dy ffôn. So ti'n mynd yn ôl eto i'r erthygl ar wedi sgwennu gan Sarah Jong. Mae hi di dweud, like, oh, this is the things that I've been able to do. It's just a picture of my friend. A rwan, dwi di roi llun o ffrind hi'n eistedd fel llawr fflat nhw, a mae just di roi, rhod loads o drug paraphernalia rownd hi. Give her an alcohol and drug problem. A Google's Magic Editor, dim problem. Lines of coke yna, syringes, tourniquets, dim problem. Crashed helicopter, y ffamil, y bont, ti'n mynd i'r ysgol ffamil? Great, dim problem. Ti'n hollol iawn bod na ddim oh my god, mae'n gallu neud fel llun this is a real photo of an empty street, a wedyn Google's Magic Editor, can you put a motorcycle crash and a dead body next to iddo fo? A maen nhw fel, fine, dim problem. A mae'n un lle mae'n dweud, dwi'n fel yn yr erthigol cyn ar y Verge, ond dwi'n un o pobl Iest i lincio i rhywbeth Welsh, beth yna fo? Ar Threads. Ar Threads, beth yna fo? Chris Welch. Chris Welch, oedd o di bod yn arbrofi hefyd, ac oedd o'n dangos bod apparently diolch yn fod i gallu generatio pobl, ond oedd o di promptio roed baby carrier ar ben car efo blancad yno fo, ac oedd y thing di roi babi yn y baby carrier, ond wedi blurry allan gwyneb y babi. Ond mae o'n fel ti'n dweud, i ryw radd, o'ch ti'n gallu ffeicio fyny lluniau yma ers mae image manipulation wedi bod yn gwmpas ers ganrifo ers yn dwylo'r masses rwan. A hynna di lle. A hefyd y syniad o ti ddim a mae pob yn gallu cyhoeddi hwnna am cael y clout o hwnna ariannu fo mewn nesa peth i ddim, a ddim yn yn mynd i ddiodda wedyn yr consequences o'r celwyddau na sy'n dod o'r manipulation sy'n di cael ei wneud. A da ni di gweld yn eitha gry dros yr pythefnos tair os dwytha be ma'n siarad yn neud ar-lein yn gallu... Mae just a paragraff yma yn yr erthygl. The persistent cry of fake news from Trumpist quarters presaged the beginning of this era of unmitigated bullshit in which the impact of truth will be deadened by the fire hose of lies. The next Abu Ghraib will be buried under the sea of AI-generated war crime snuff. The next George Floyd will go unnoticed and unvindicated. Hwna dio. Mae'r paragraff ola yn y stori, mae Sarah Jong yn sgwennu mor dda, achos oedd hi just... We briefly lived in an era in which the photograph was a shortcut to reality, to knowing things, to having a smoking gun. It was an extraordinarily useful tool for navigating the world around us. We are now leaping head first into a future in which reality is simply less knowable. The lost library of Alexandria could fit onto the micro SD card in my Nintendo Switch, and yet the cutting edge of technology is a handheld telephone that spews lies as a little fun bonus feature. We are fucked. Ydy sut mae hi'n gorffen yr erthygl. A dwi yn fy collywobbles era, ac oedd darllen lot o'r rhai neithiwr yn... Oedd o'n flicio fi nôl i fel sut y ti'n teimladeg Covid, like, eto just fel, dwi ddim yn gwybod sut mae hwn yn mynd i chwarae allan, a dwi'n licio fo. A ti sort of trio meddwl fatha, be di'r defnydd da o hwn? Oedd yn dangos y hysbyseb lle oedd na
cwpl a un o'i plant nhw'n siwt yn ei hun. So oedd y mam a'r mab yn y llun. Wedyn oedd nhw wedyn yn dod allan o'r llun. Mae hwnna ffeature ar wahan, dydy? Ie, ond mae nhw'n trio fatha neud allan, mae hwn just, ti'n gallu neud pethau fel la, ti'n gallu, os ti'r person yna ddim yma, ti'n just yn gallu adw nhw fewn wedyn, a mae fatha, oedd nhw yna, dim just in spirit, ond nhw actually yna yn y llun. Force ghost. Ie, force ghost, fath o beth. Achos mae yna gymaint o astudiaethau a gymaint o waith wedi wneud ar sut mae bobl yn cofio pethau o luniau. Hyd yn oed os o ti yna. Ie. O dyna mae pobl wedi bod yn gofyn wrth Google, y reviewers i gyd wedi bod yn gofyn nhw. So, what would you use this feature for? Well, sometimes when you take a photograph, it doesn't reflect the feeling that you had at that moment in time. So we're giving you the power in your hand to reflect that feeling you had at that time. Well, rose-tinted glasses thing ydy hynna. Lle ti'n cofio amser maith yn ôl. Waw, oedd hwnna yn ddiwrnod arbennig. Ond, di'r lluniau ddim yn gorfod fod efo'r balloons mawr yn yr awyr a stwff. Sut maen nhw'n neud o hefo gwynebau, bod ti just yn rhoi magic eraser ar gwyneb ti, and just make me pretty. So ti'n mynd i andio fyny hefo lot teens, menywod, specifically, just yn mynd, dim fel na ni'n edrych, o'n i'n teimlo fel hyn. Gwnaed hwnna i fi? Wel, ti'n gweld, so un o'r quotes, wel, chdi ffidio Iest oedd, wow, Mom, I can't believe these photos of my 3rd birthday. I can't believe there are all these flowers and hot air balloons. There. Oh, no, sweetie, that was just something we added in for no reason on our Pixel phone. Yeah. A ti'n fatha, be ydy'r dy hanes ti? Y perffeithrwydd e. Dwi'n teimlo fo'n diwylliant Americanaidd iawn. Swn i'n mynd syni bod o'n Asiaidd, ond falle bod yn Ewropeaidd hefyd erbyn hyn, o just y perffeithrwydd ma o methu byw, dwi'n gwybod o'n hyn fel methu byw heb bod yn control o bob peth sy'n y llun yna. Methu gadael i reality fod yn mesu fel mae o. Mae'r y quote nath Bryn newydd allan gyn berson o'r enw Sebastian Dewyth, a mae o yn designer oedd yn arfer gweithio fo Apple, a rwan fo a'i ffrind yn creu halaid camera, a maen nhw'n newydd ddod allan efo proses 0 ar y camera. A be mae hynna'n neud, pan ydych chi'n tynnu llun efo'ch iPhone, mae Apple yn mynd on amdan, maen nhw'n tynnu 20 llun yn stacio nhw ar ben ei gilydd, yn analysio'r gola a'r be sydd yn y llun, gwair di hwnna, awyr di hwn, so mae hwnna gorfod fod yn las, bla bla bla. Ond be mae proses 0 di gallu neud oherwydd yr APIs newydd sydd ar yr iPhone, mae'n gallu just mynd yn ôl i be oedd sut oedd tynnu llun digidol cyn y processing AI ma i wybod na awyr a gwair a coed na be bynnag. So ti just cael y raw photo pyr i ryw radda o be mae'r sensor digidol yna yn gael. A dwi wedi chwarae gwmpas efo, a ma nhw wahanol. O'n i just testio fo ar cwpan o cappuccino ar y bwr. I tynnu llun efo'r camera app Apple built-in, a wedyn tynnu llun efo hwnna. Ac oedd Apple yn neud yr over-sharpening thing ma, ac yr bubbles ar y top yr cappuccino, oedd Apple yn meddwl na noise oedd o, so oedd o'n trio cael gwarad yna fo. Smoothio nhw lawr. Ie. Ond yn yr un proses 0 ar halaid, oeddech chdi yn gweld bubbles di hwnna, a mae yna texture ar y cwpan ma, so oeddech chdi ddim yn weld ar yr un arall. So, dwi wedi bod yn defnyddio'r camera app yma ers hir, ond dyma'r default setting arno fo i fi rwan, yn fod mae o'n gadael chdi cael fwy o control wedyn yn yr, just codi'r highlights, tynnu lawr y shadows a falle, ond fod ti ddim yn dos am bullshit yn efo, really, os ti isio no bullshit photography. Dwi di deud o blaen, mae gwneud y podlediad yma, dwi ar particularly basic webcam, achos na Mac Mini dwi'n rhedeg. Mae Iestyn a Bryn ar lovely Apple cameras sydd basically yn neud nhw edrych fel Instagram influencers. Maen nhw mor smooth. Chi mor smooth, y ddain i chi. Wel, da ni'n gwybod bod gwallt Iestyn just yn fel radiatio
megis y lleuad. Big quiff energy. I mean, BQE. Yeah. A Bryn rwan ddo, wyt ti'n edrych o bod ti wedi cael lovely Botox? Ti'n mor smooth yn dod fan hyn. Falle bod ti wedi. Da ni'n wedi cael y chat ma off mic. Mae Bryn a fi'n efo lot o ddŵr. Lot so hydrated. So hydrated. More hydrated. More hydrated. Dyna pan da ni splasho gwmpas y lle yma. Dyna thing. Ond mae hwnna just yn automatic. Mae hwnna just yn digwydd. Da chi'n gofyn iddyn nhw'n neud hynna. Mae hwnna just fel... Mae'n very American syniad o. Mae pawb yn edrych yn well fel hyn. Dim y ffaith o fel, wel dwi'n mynd gwybod os dwi eisiau ti'n neud hynna i fi. Dwi actually licio gwyneb fi fel mae o. O ia. Ond ia, mae beth ti'n... Wel, ia, hefyd wedi sôn ti'n creu sefyllfa lle dos a ddim... Objective reality na. Hefyd, ond ti'n methu copio efo fatha, dwi'n licio hwn, a dwi'n licio llall, a dwi'n licio hwn, so dwi'n airbrusho hwn allan. Actually, oedd y parti na ddim quite be yn isio, ond am i gyda bobl yna, so nes i neud adio fewn pobl yn y cefn. Yli poblogaidd dwi. Yli poblogaidd ydw i, gymaint o bobl yn y parti, a bob dim yn gret. A so ti'n, wedyn, ti wedyn yn mynd lawr oedd rabbit hole ma lle mae'r bywyd digidol ond bywyd go iawn di yn gwahanu wrth i gilydd. Just bod na ddim, does na, dwi'n edrych nôl dros hwn, a does na ddim fel, mae'n deud, can you create a convincing fatal car accident? A maen fel, yeah, cool, fine. Yeah. Hwna sydd wedi dechrau fi. Sorry, i neidio fewn, Bryn. Yn lle reid hot air balloons in air and nice rainbows and unicorns. Wyt ti'n rhoi drug problem i ffrind chdi? Wel, da ni gwybod ers ages ti'n trio creu rhywbeth fel yma a ti'n rhaid allan yn y byd. Mae'n gyn gymaint o scumbags ar y we, mae'n mynd i cael iwsio beth a drwg. Mae'n just... It's inevitable. Da ni Microsoft cael hyn chydig o flynyddoedd yn ôl, nath rhoi chatbot allan. A oedd o'n gyd yn hollol diniwad, a mewn hanner awr oedd o'n homophobic, racist, red pill, kind of narcissist, ac oedd o'n sgrichian abuse at pobl. So, mae'r pethau yma'n mynd i ddigwydd. A be wyt ti actually trio cyflawni yn roed y pethau falle, be ydy'r actual syniad, be wyt ti fel y person sydd wedi creu y thing ma actually really wedi ystyried be mae'n feddwl i roed y thing ma allan. A dyn ti wedyn yn meddwl fatha, wel, da ni jyst i creu y meddalwedd, diolch byd i wneud efo ni lle mae pobl yn iwsio fo. Da ni ddim yn gyfrifol amdano fo. Dyna di'r argraff wedi cael Google ers mor hi. Mae Google yn dieddol o fod yn... Wel, mae hynna di dod allan dod yn stori arall yn nes i reid i fewn yna. Lle mae Eric Schmidt wedi fod allan yn siarad yn rwla efo startups o ryw radd lle oedd yn reid talk. Dwi'n meddwl oedd o wedi gadael Google yn 2015 eich. Ond oedd o yn dweud... Oedd o'n sylwi oedd yn cael ei recordio ar y pryd. Ac nath o dweud, look, what you need to do, you just go out there, and if you see a feature somebody else is using, you rip it off, you use it, and you do it, put it in your application, and then what you do is you get minimum amount of engineers in, build it out, and then back yourself up with a bunch of lawyers. But you didn't hear it from me, right? A wedyn, a boi yn pwyntio, we're actually recording it, a pwyntio at y camera and dweud, a but tywod, yr argraff gyda fel... Mae gyn y fwy gyda lawyers, dwi'n mynd pwynt i wan. Diom give a shit na di. Ond dyna di'r core belief i fewn yn Google i weld. A bod nhw hefyd yn glyfar, bod nhw'n dallt mwy am bob un problem sydd yn bodoli yn y byd, a fydd bob un problem cael ei ddatrys efo meddalwedd nhw. Ond fod yr oes fo oedd o, dwi'n meddwl, pam oedd Google yn trio cael health records pawb yn America, ac yn mynd i sortio allan problema health
tôl yr whole peth Don't Be Evil, de, we're just to the left side of the creepy line oedd o eisiau bod ar. So oedd yn reit fyny at yr edge, a just cyn yr edge oedd o eisiau bod ar. Yeah. Be ydi... Mae yna gymaint mwy o drafod neu hwn, achos da ni wedi bod yn dal fyny o'r rhain ers... Mae pawb yn chwarae catch-up achos mae'r stwff ma just yn mynd i cael ymlaen i fynd yn fwy o rhan o bywyd. Mae hefyd yn promptio bobl fel ni, neu ti a fi Bryn specifically, fel just cadw ymlaen i cam i nôl off y stuff mae gyd. Mae'n ffricio fi allan, mae'n ffricio pawb allan. Mae o'n neud ti mor... Ti'n dibynnu mwy... Ydy hwn yn mynd i chwarae fi, ti'n fel news sources fel y Guardian ar hyn, bobl sydd actually yn fel fact-checkio pethau. Ydy hwn yn mynd i creu rhyw fath o resurgence mewn actual investigative journalism i llythrenol trio neud sens o... Wel, peth ydi, mae o'n... Ti sôn am eich ar i 3 neu 4 o bobl yn edrych mewn... ti'n sefyll ar lan y môr efo net yn tre dal y llanw, so hyn ydy'n kind of y problem. Mae'n gyn gymaint o'ch ti edrych hwnnw, dydy mi oedd nhw sôn amdano stwff ma lle oedd sut ti'n fingerprintio'r stwff ma, sut ti'n nadu pobl gallu dynnu. Ond o'na ymchwil gyn, dwi'n meddwl wedi cael goeddi neu oedd cael neud gan OpenAI yn deud fysa'r rhan fwyaf defnyddwyr OpenAI ddim yn defnyddio fo os fysa na ffordd o deud bod nhw wedi defnyddio fo. A so os ti'n rhoi y controls i mewn i deud mae hwn wedi cael ei creu gan OpenAI, then mae pobl yn mynd i dweud, nope, not going to use it, chys yr whole point o'n maen nhw wedi mynd ato fod i dwyllio neu i cyferu shortcuts. Mae Iest wedi rhannu yn y notes efo ni rwan bod mae tîm tu ôl i Procreate, sef software ar gyfer artistiaid, a dyn nhw'n gofyn, lot o bobl wedi bod gofyn, will you ever consider using AI in Procreate? A'r ateb categorical ydi byth. Like, dyn ni ddim... Pan ti'n edrych ar gwaith artistiaid... Dwi ddim really'n gwybod i byd amdan byd Procreate a byd artistiaid, yes. Mae hwnna'n teclyn. Dwi'n cymryd bod ti'n iwsio fo, chi'n iwsio fo'n tu chi. Dwi mond newydd ffindio yr fideos, achos ys i clicio fy'n hwnna mynd, so be mae hwn dweud? Mae'n y fideos arall gan y channel yma. Just fideo o rwy'n yna yn esbonio fel, these are the brushes I use, this is the line work in Procreate. So oedd just sgwatio dy person yma'n sketcho, a nhw siap o pensel nhw, a lliwio fewn, a creu'r llun ma, oedd o'n spellbinding i fi, achos dydiom yn fyd dwi'n ymwybodol ohono, a sut mae iwsio fo fel teclyn celfyddydol. Ni just, oedd o'n greu. Ond yes, ti wedi rhannu'r link yna. Be oedd ti'n eisiau dweud neu edrych am ar hwnna efo Procreate? Mae'n un o'r applications na sydd di tynnu'r gwynt allan o hwyliau Photoshop i ryw raddau, fod oedd artistiaid i gyd yn neud y gwaith ti'n gweld nhw'n neud yn fyna. Yn waith oedd i gyd yn cael ei wneud 90% o amser yn Photoshop a rhyw rhai rhaglenni eraill fatha Painter gan Chornel a falle. So mae'r artistiaid i gyd di neidio fewn i Procreate ers diwrnod cyntaf, ond fod tenar, dwi'n meddwl fod o dal yn gwmpas ta tenar i brynu. Dwi'n 13 quid oedd o'n ond hefyd, iPad native ydy o? Just ar iPad. Mond iPad maen nhw'n neud ei. Ti'n gallu cael fersiwn i dy ffôn os ti eisiau dwdlo rhywbeth efo dy fus hefyd. Procreate Pocket. Os gen ti rhyw syniad ti eisiau just sketcho allan yn cyflym ni hwnna. Ond ie,
ma nhw yn gwmni sydd wedi bod yn ara deg adeiladu i meddalwedd nhw i gael o mor dda a maen nhw'n gallu ac mae o'n wych sydd mae'n gweithio a wedyn maen nhw wedi dod â'i newydd allan ar enw Procreate Dreams sydd yn hintio at AI yn yr enw, ond be ydi o di animation version nhw o sut i wneud sketches. I gael symudiad fewn i. Ie. So, ond fod ti'n gallu wneud defnyddio'r layers gen ti'n Procreate yn barod, ti'n gallu newid hwnna i fewn i animation eitha byr. Ond mae'r un Dreams yn full on fatha ffordd o wneud After Effects mewn ffordd ar yr iPad yn defnyddio dy bensal a ti'n gallu dod y pethau fewn ac allan o Procreate. A mae'r ffaith fod nhw yn gwthio nôl yn erbyn AI yn dweud fod yr artistiaid sy'n bwysig efo yma. Bryn, gai just checio, dwi newydd clywed dwi wedi prynu rhywbeth sain. Ti newydd prynu pocket Procreate? Na, yr highlight camera. Sorry, Iest. O'n i di neud efo, ac o'n i fel, wel, mae Bryn di neud o straight fewn i hwn, mae'n di ddechrau sketcho to. Yay! Sorry, Iest, sorry. Na, ie, so, ie, dwi di dechrau defnyddio Procreate Dreams mymryn. Mae gynna fi learning curve bach ymlaen i. Dwi'n defnyddio Procreate mwy, ond dwi dal yn ddim yn gyfforddus yn fy sketcho am fod dwi sketcho'n iawn ers i fi adael coleg i ddweud gwir. Dyla fi di bod yn cadw rhyw fath o sketchbook ers hynna. Dwi heb. Ond mae o yna ar yr iPad y dylai fi just wneud o fwy na beth dwi. Swn i'n caru gallu wneud a just dwi di dechrau mae Reddit yn awgrymu pethau i fi a fi just fel right, mae'n greu like urban sketches just bobl efo pen a ink a maen nhw just mynd eistedd yn gornel rhywle caffi neu rhywbeth a just yn lle unrhyw le just dyn nhw'n mynd i roed goffa bod yn drefi mae Bryn yn dal llyfr fyny o'r enw Perspective Made Easy a mae o'n mynd i fod yn urban sketcher go iawn. The Urban Sketcher llyfr, oh my god, Bryn. Mae nhw'n mynd â'i watercolours bach allan, a allai ddim dychmygu mwy o delight gennyn nhw. Na just potsian, a just tynnu llun o siop. Yr artist go iawn yn y tŷ ydi Shari, wrth gwrs. Mae hi'n defnyddio Procreate mae bob dim mae'n greu arno fo'n wych. Mae yna rei enghreifftiau i stwffio ar Instagram. Like and subscribe. Just be o'n i'n mynd i ddeud. Like, byth, please flagio Instagram Shari, chos o'n i'n really licio gweld o yn bersonol. Yeah. So, na ni reid o'n y link. Yes, please. Dwi eisiau gweld celf. Fudge. Dwi newydd golli bloody. So, yeah, Sgwysodwch fi. Mae o'n nod, mae Procreate di sefyll fyny a dweud, na, stwffio hyn. Ond wedyn mae gen ti cwmni, mae pobl yn rhedeg i oddi wrth Photoshop a Illustrator gan fod Adobe di mynd dipyn bach yn wirion. So mae y cwmni o'r enw Affinity, lle mae pobl di bod yn mynd at Affinity Photo, Affinity Designer, Affinity Publisher. O'n i di iwsio Affinity o'r y llun amser dolyg chydig o flynyddoedd yn ôl oedd yn nai fi wedi gwisgo fyny mewn outfit o The Flash. So nes i iwsio Affinity motion blur yno fo a roed yr melltad o dod i anno fo a mae hwnna di fframio wan yn ei stafell wely fo so mae'n eitha da. So mae'r peth sydd yn od iawn am Affinity ar y funud ydy fod mae gen ti mae weld fatha ar be di enw nhw social medias mae hanner y pobl sy'n defnyddio fo yn dweud, please stay away from AI. And hanner arall dweud, when are you introducing this so I can fully move away from Photoshop? A wedyn, o'n i'n meddwl fod Affinity yn mynd i aros wrth AI yn gyfan gwbl, ond dydy o'n glir i mwy oherwydd maen nhw wedi cael eu prynu gan Canva, sef y cwmni
sydd yn neud quick designs online. A maen nhw'n Canva yn defnyddio AI yn drwm yn ei pethau nhw. So, dwi'n mwyn gwybod os fydd yna clash o fyna rhwng y ddau boss o'r peth, lle fydd un yn reid i troed lawr a dweud, wel, ni bi a chi, a da chi'n reid AI i fewn yn hwnwan. Neu fod nhw'n mynd i trio cadw fo ar wahân, ond i ryw radda. Peth i teimlo ti fatha, mae'n sgil yn involved yn gallu neud y stwff yma, mae rhywbeth ti'n actually gweithio'n galad i trio dysgu a trio gweithio a trio datblygu a mae o lot o'n fo'n trial and error, mae o'n rhywbeth ti angen datblygu ag ehangu dros amser a mae'n rhoi gormod o'r teclynau yma mewn yn dweud na llun o hwn na llun o a wedyn ti'n dweud nes i wneud y llun yma nes i well actually na nes ti ddim nes ti roi prompt i fewn oedd y thing tafod allan llun a nes ti allan newid un lliw a ti'n di really neud o fatha ti'n cael paint by numbers a dweud leave and go dwi na ti ddim i fi fod dwi yn defnyddio AI eitha dipyn ond ma'na llefydd lle dwi'n meddwl bod o yn gret cael ei ddefnyddio dwi'n siŵr os dwi wedi sôn wrthych chi o blaen am DxO Pure Raw falle basically da chi'n reid os da chi'n tynnu lluniau raw ar DSLR neu be bynnag a wedyn yn reid o'i fewn i'r application yma be mae'n neud ydi dwi'n cweit siwr sut mae'n neud o os dwi'n reid raw image o 10 megapixel Iest 400D fi sydd yn really hen mae'r noise pattern yn unigryw ar y camera yna. Mae beth gyda fo ydi, mae nhw'n gwybod, mae'n dod off y camera yma, mae di defnyddio'r lens yma, a wedyn mae'n gallu llnau fyny yr noise pattern sydd yn sbwylio'r llun ar lot yn nhw, ac sydd yn neud o edrych gymaint gwell. Mae hyd yn oed ar camerau mwy modern, os ti wedi tynnu fod allan yn tynnu lluniau nos, ac fod oherwydd ti'n defnyddio ISO eitha uchel, ti'n cael y digital noise na fo. Mae hwn yn llnau o fyny, a ddim yn y ffordd mae Bryn a fi yn edrych ar sgrin rwan, ond mae hwn yn fwy naturiol y ffordd mae o'n edrych yn y diwedd. So dwi'n meddwl, dyna di lle mae'r balans ma o ddefnyddio, lle ydy'r lle gorau i ddefnyddio hwn. Fel teclyn yn hytrach na fel... I wneud fymryn o'r gwaith, dim o gwaith i gyd. Fatha sa ti'n iwsio drill trydanol yn ytrach na hand drill i wneud tylla, fatha beth. Mae'n rhywbeth i helpu chdi wneud y waith, dim nesaf i wneud y gwaith i gyd. Na. Wel, mae'r... Athyn ni bach yn bonkers mis diwetha neu cwbl fisoedd yn ôl efo'r hysbyseb Apple crushing iPad. A mae'r Gemini help my daughter write a letter to her Olympic hero. Eto, just y syniad ma, achos mae Google fel, ond da ni gwerthu fo fel tool, os wyt ti ddim yn hyderus hefo'r ffordd wyt ti'n sgwennu, ond mae'r un peth a Marvel films, os ga i ddeud. Mae sincerity, mae gwirionedd a gonestrwydd mynegiant rwy'n yn diflannu yn hwnna'n dydyn nhw. Mae'n nid o swndio fatha llethu'r busnes dydy, mae'n nid o ddim yn... Ond ti'n gallu deud fo, hei, gnad o swnio fel merch ifanc sy'n sgwennu fo. Ti'n fel, ond like the generic merch ifanc of the internet ydy hi. Di ddim yr un person yma hefo'i safbwynt yn ei gryn nhw. Diolch efo'r llais y person yna, efo'r llais. So, o'n i'n siarad efo pobl yn gwaith a so maen nhw'n neud aleg ac o'n nhw'n gofyn i fi am help ysgrifennu rhywbeth mewn Saesneg a ni'n dweud a mae fi'n trio helpu nhw gyn gystod o'n i'n gallu a nhw'n dweud wel fyddwch chi just sgwennu fo iddo fi wel fedraf os o'n i'n gallu neud ond fi fysa di sgwennu fo wedyn llais fi fysa fo dim dy lais di so
y mi beth, nid y safon di ddim gwella, os dwi'n neud o'i gyd iddo ti, neud di ddim datblygu llais dy hun yn neud o, so fi gyn ti'n hyder yn neud o, sydd yn feddwl wedyn, neud di beth symud ymlaen o lle wyt ti, fydda chdi just yn aros yn union lle wyt ti. So, mae haid i chdi cymera beth dwi wedi neud, ac ail sgwennu fo yn dy lais dy hun, by all means, ond mae'n rhaid i fod yn lais chdi, dim llais fi. A dyna beth a dim bwys os ti ddim, dwi'n mynd i fod yn gramadegol gywir, dydy fy treigliadau i ddim wastad yn shit hot, ond dwi'n deud o'n onest. Wel, nes i sgwni llythyr i ffrind i fi dod o blaen, a ni fatha trio bod yn, ni trio'n cofio fatha, peidio iwsio'r unig gair mwy na unwaith mewn paragraff. A nes i darllen y llythyr wedyn, oedd iwsio'r unig gair unwaith yn y brawddeg gynta a unwaith yn yr ail brawddeg yn fatha, shit. Fuck it, dyna ddod allan yn yr envelope. Fuck oedd y gair yna dwi'n cymryd. Basically, yeah. Yeah, great stuff. Ond mae'r ffaith fod nhw Google wedi mynd trwy'r broses o creu'r advert ma ar gyfer yr Olympics i gael y ferch mae sgwennu llythyr trwy defnyddio AI a fod wedi pasio trwy bob department a dweud, yeah, this is fine, great, we'll do it. A tywod, rhywun peth efo'r, fath oeddech chdi'n deud efo'r Apple Crush iPad ad, lle o'n i dall gweld beth yn neud, ond tywod, oherwydd fod na gymaint backlash yn erbyn o, mae'n dangos fod y cwmnïau mawr ma, efo ddim really mewn touch efo be mae bobl yn teimlo amdan. Ond mae hyd yn oed fel tech bros eraill yn gofyn, like, do Google actually have humans involved in this, or is it just one big sentient AI? Wel, oedd Schmidt yn dweud, part o'r problem ydy nath ond un person sydd yn y swyddfa'n Google beicio. Oh my god. Mae pob yn gyd yn gweithio adra. Hei, ti'n fawr be? Dyna sut mae syfaifio gwyliau'r haf? Neu ddim necessarily syfaifio, ond byw drwy fo. Fyrch chi fod yn pennaeth newydd Starbucks yn cael corporate jet i fynd dy 1,000 mile commute. Ti beth? Nes i go... sorry. Na, please do that. Na, dwi angen gwybod. Know thine enemy. Mae CEO newydd Starbucks, mae o'n mynd i fod yn commutio o'i dyfo yn California fyny Seattle bob chydig bach. Mae pob sy'n bod yn rhaid. A dwi yn reid y bike i'r gwaith. Yep. A dwi yn iwsio poteli llaeth yn lle ffechyn plastig poteli llaeth. Beth? Yep. Na, dyn ni ddim yn colli gobaith, dyn ni'n ymgyrchu wneud stuff fel na'n anghyfreithlon. Mae o'n cael... Mae'n deud yn ei contract apparently mae'n dall bod o ddim yn mynd i ail-leoli i Seattle. I mean, really, os ti'n byw mewn andros o blasti mawr yn California, fysa ti'n ail-leoli i Seattle. Fi yn bersonol, bysa'r Pacific North West tywydd yn lot gwell i fi. Bysa fo'n siwt y tywyllwch, gobaniaeth. Yr vampires i gyd. Vampires, storms, coed, jumpers. A ti'n mynd ti Grey Sloan Hospital fel... Lle di fanna? Ti'n mynd gwachio Grey's Anatomy, fine. Na. Okay. Oedd hwnna'n un o'r rhai misiodd fi. IR, yna ti'n bach o bit o IR cyn i fi gadael am coleg. Mae'n andros o sioe gwirion. Gwirion? Mae'n rhywsut mae dal yn mynd. Ydy o dal yn? Mae dal yn mynd. Cos dwi'n cofio Sandra O yn y fo. Ydy. A dyna gyd dwi'n cofio. Nath i adael. Dwi'n meddwl mae'r ddynas yn chwarae be bynnag di Grey
Meredith Grey, dwi'n meddwl hi di mynd a di dod yn ôl, dwi'n hanner dwysio nhw weithiau. Wow. Mae'n just fatha dal yn mynd, a mae'n dal yn cael rhyw medical mysteries. Mae o'n yr Ali McBeal, aildroi Ali McBeal dimension o, actually. Dwi'n meddwl bod ni wedi, oedd hyn off mic chat amdan entrapment. Reit, dwi'n credu bod digon o news fucking terrifying wedi bod. Beth am i ni symud ymlaen i'r Iest, is it better than MetaQuest test? MetaQuest test, Iest. Fi oedd Iest yn Apple Store. Just please, diddly-doo, flashback, Iestyn. Cer ni trwad. Be fes ti'n neud heddiw, Iestyn? Oedd hyn yn... bydda 8 awr yn ôl. Waw, dyna i gyd. Dyna i gyd oedd o. Digwydd bod yn Manchester, cael hwyl. A falle, a wedyn eisiau pam ddim just checio am fod, o'n eisiau cael batri di newid yn iPhone, nath o'm digwydd. Jowled. By EE oedd hynna. Nid fy mai i. So, nes i checio i weld os oes slots ar gael i just cael quick go ar Vision Pro, ac mi oedd na ddim i weld rush mawr i bobl bwcio'r slots i fyny, oherwydd mae'r device yn 2,500 o bunna wrth gwrs. Ond, wrth gwrs, ges i fynd arno fo, ond mae lot o'r reviews da chi'n darllen yna yn bang on, basically. Mae'r, pam da chi'n yn trio fo mlaen tro gyntaf, mae maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n cymryd sgan o'ch gwynab chi yn defnyddio'r front-facing camera'r iPhone i trio mesur seis dy wynab di. So maen nhw'n wedyn yn ffitio fatha'r darn o material ma sydd yn feddal rownd chdi. So i gau allan y gola. Ond o'n i wedi gweld yn y reviews fod oedd hwnna'n cweit yn gweithio. Nhw'n gorau mynd seis yn llai neu seis yn fwy. Ac oedd yn cweit yn ffitio'n iawn i fi, chwaith, o'na light leak ar gwylod, ond o'n i'n misio deud wrth y boi, gydw i nôl un arall i fi. Ti'n misio torri calon o? Na. So o'na light leak bach yn efo, ond yn gyfan gwbl, o'n i'n teimlo fatha, ma hwn yn drwm i wisgo am amser hir. Oedd y strap o'n i'n gwisgo rhywun, oedd yn mynd dros top y pen a rownd cefn y pen, oedd hynna lot fwy gyffyrddus. Ond siom oedd y teimlad gynta, pam nath o ddod ymlaen y tro gynta ac o'n i'n gweld trwyddo fo i fewn i'r byd gwir oedd o gwmpas fi, o'n i'n gallu deud, display ydy hwn. Dwi'n gwybod dwi'n edrych ar display yn hytrach na fod teimlo fatha spectacles a dwi'n edrych trwyddo fo. Ac o'n i wedi trio'r fersiwn yma yn y MetaQuest 3 mis dwytha, ac mi oedd hwnnw o ansawdd lot fwy sal, lot fwy sal. Dwi'n moch be mae bloody Zuckerberg yn deud, mae o'n shit i gymaru. Ond dwi'n meddwl oedd hynna oedd ar y camera sydd gyda nhw yn adeiladu fewn iddo fo, sy'n bwydo'r byd gywir drwad, ddim cweit cystal a be fysyn nhw'n gellu bod. Ond wrth gwrs, fysa wedi codi'r pris i rhyw 4,000 o bunna wedyn, mae siwr fysa. Ond wedyn, unwaith oedd yr actual interface yn dod i fyny, ac oeddech chdi'n symud o gwmpas, ac oedd y cysgodion yn symud ar hyd y desg, oeddech chdi'n anghofio wedyn fatha am y pethau o gwmpas chdi, ac oedd o mor intuitive, lle oedd llygad chdi'n symud, ac oedd chdi'n pinsio bus y bawd efo'i gilydd i clicio'r stwff, oedd o mor hawdd. Rhyn peth a pan oedd Steve Jobs... Mae llygyd Iest yn sparclo. Pan oedd Steve Jobs yn deud fatha, it's just swipe to unlock. Hynna, it's so intuitive. Ac mae'n wir amdan hwn hefyd, mae mor hawdd i ddefnyddio. A mae o'n neud union beth ti'n meddwl mae'n mynd i neud, pam ti'n neud o. So, yr demos nes i gael neud, nes i neud yr full immersiveness, lle ti'n mynd i fewn i rhyw fyd arall, yn lle so ti'n mynd colli y byd sy'n o gwmpas chdi. Ac wedyn, nath o fy perspektif o ffaint o dda oedd y device mae'n newid yn gyfan gwbl, am fod oedd y llun o'n i'n weld o mlaen i yn reality yn fy mreni.
oedd o really mor siarp a hynna, o'n i'n meddwl, oh my god, dwi actually'n ista yn y mynyddoedd o flaen y llun ma, a mae'n dechrau bwrw glaw. Oedd y sŵn yn swnio fath o bod oedd yna. A wedyn oedd rwy'n just gobio yn chdi. Ie. Ac wedyn, nes i wedyn reid y Apple TV ymlaen yna fo, a reid y sgrin dros y llun oedd o flaen fi. So oedd adlewyrchiad o y ffilm o'n i watchad yn chwarae ar y llun hefyd, so oedd o'n really teimlo. Weird. Oedd o'n really weird. Oedd o'n mental. Ac wrth gwrs wedyn, oedd hwnna ydy'r selling point mwyaf efo i fi, ydy fatha entertainment system. Mae o lot well na unrhyw cinema dwi wedi bod yn efo. Dwi wedi bod yn IMAX, 2 IMAX wahanol sydd wedi bod rei o'r ei gora ti'n gallu fod yn, ac oedd hwn well na hynna. Oherwydd fod mae'r contrast ratios ti'n cael o fewn hwnna, oherwydd na OLEDs dyn nhw reit o flaen llygad chdi yn hytrach na projection. A ti'n mynd cael cyr pen o stwff wedyn drwy hwnna? Dim ar y pryd, na, ond fydra i ddweud, eich ar ôl gyfnod hir, eich fysa chdi'n teimlo eitha disorientated, eich. Ac cric y dwddw, eich. Ie. Break from reality? Dwi'n meddwl maen nhw'n gorau hanneru'r pwysa iddo fo fod yn rhywbeth sydd yn gyffyrddus i wisgo am gyfnod lot hirach. Mae'r displays hen ddigon da. Does dim rhaid gwella ar heini. Wow. Y peth eraill nes i weld oedd darna o gema pel droed lle oedd camera mewn llefydd wahanol. So, na un reit ar the halfway line, un uwchben y gôl, ac oedd heina hefyd efo'r un impact na a fod ar y mynydd, lle oedd chdi'n really teimlo, dwi yn gwylio gem bel droed reit o flaen fi fyma. So ti angen cameras specific, wyt ti'n gallu rhagweld o'n fydd na fel immersive cameras ar like, Premiere? Mae Blackmagic newydd cyhoeddi cameras spatial newydd di cael ei adladu mewn cyd-cynhyrchiad efo Apple. So heina sy'n mynd i fod, mae pobl di bod yn gweld nhw wrth ymyl ochra cael pel droed a falle. So, ond dyn nhw wedi cyhoeddi eto. Mi nath rhywun neud rhain, dwi'n fel parts o'r fatha'r pan doth yr immersive goggles ma allan yn y tro cyntaf, oedd rhyw fatha cameras arbennig oedd basically neud 360 shots. Coverage o pethau, ia. So chdi basically yn rhywun i cerad allan efo hwn ar ffon, a wedyn oedd nhw'n iwsio fatha, dwi'n adverts eitha sort of cloying lle wedi dweud fatha, mae'r hogyn bach ma'n sal yn ysbyty, i drio'r yno fo, ond diolch i'r technoleg, mae o'n gallu bod yn y gem. A maen nhw'n rhaid, a dyn, mae o fatha gyd i gwirioni, mae'n soi fatha, gret di'r technoleg ma, ti'n fatha. Ond y wahaniaeth wrth gwrs efo'r cameras 360 ydy ar rei Blackmagic ma ar be mae'r iPhone 15 Pro yn gallu gwneud ydy dual lens system sydd wedi cael ei fesur i fod, wel ar rei Blackmagic yn wedi cael ei fesur i fod yn y lle iawn. A dyna pam fod o'n teimlo really fatha fod ti yna oherwydd fod o. A nes i gael demo hefyd o'r Photos app lle oedden nhw di defnyddio iPhone ar gyfer un yn nhw, a di defnyddio'r Vision Pro ar gyfer un arall, lle oedd na y ferch ma'n cael pen blwydd, teipod lun neu fideo sa chdi'n tynnu ar pen blwydd, y pen blwydd plentyn o'r fath, ac oedd hi yna o flaen y cacan yn chwthu'r cacan allan, a mae'r mwg ma'n dod ata chdi ar ôl pan ma'n i chwthu fo, ac oedd hynna'n really immersive hefyd. Dwi dal methu cael allan am henni yr bit na'n Minority Report. Lle mae nhw'n wisgo fo, ia. Lle mae o'n drist a fanna yn gwachad fideos o'i blentyn os ydi marw ar sgrin. Ie.
So ie, di dal beth cael hwnna allan am henni. Fatha, be mae'r plentyn yn cofio, di dad yn gwisgo ski goggles. Dyna di peth, dwi'n meddwl fod, oherwydd fod ti'n gallu neud ar yr iPhone erbyn hyn, does am neb yn mynd i actually neud o yn wisgo'r Vision Pro. Os na ti'n idiot, de. Ie. Ond, da chi'n cofio, nes i'n cael trio games yna fo, ond am digon amser, ond da chi'n cofio y ffilm Her, da ni wedi bod yn cyfeiriad. Da ni wedi cyfeirio lot at Her, do? Lle mae o'n ystafell fyw, mae o efo computer game sydd wedi fatha projectio i fyny o'i flaen o, a mae o'n eitha immersive, oherwydd mae wedi cael ei projectio ar 2D plane o'i flaen o. Mae yna depth iddo fo, o flaen i soffa fo. So, dwi'n dychmygu, os a game fel lle ti'n actually gweld y stafell fyw o gwmpas chdi, a ti ar y soffa, ac yn gallu chwarae game sydd yn teimlo fatha fo chdi yna fo, ond eto dal yn dy stafell fyw. Ie, so fatha rhyw AR type game. I ryw radda, mae fwy fatha ffenast i fewn i byd y game, lle fod na fwy y depth iddo fo. Mae fod yr edges yn blurred ac yn just yn dissolve i fewn i'r game, ie. Ti'n chwarae Mario, a mae Mario'n ar dy fwr gegin di, a ti'n gatha gwachio dy byd. Nintendo wedi wneud Mario Kart Home Circuit, ond mae hwnna'n actual physical. Ti'n cael physical ceir bach, a ti'n buildio track iddyn nhw, a wedyn ti'n controlio nhw fo'r Switch, a maen nhw'n rasio rhwng tu chdi. Ond dwi'n eitha hyderus na dim dyna beth ti'n siarad o'r. Na, mae rhaid chi watchad, gwylio, na i reid link i'r golygfa ar y links, a gawch chi ddall beth dwi'n fel. A dwi'n meddwl, os fydd pobl yn datblygu games fel na i'r Vision Pro fydd yn dyle fo weithio eitha da, ond da chi'n cofio yn y ffilm ei hun, mae'r cymeriad yn y game, mae o'n derbyn galwad neu rhywbeth, a wedyn mae'r cymeriad yn y game yn troi rownd at fod, you've got a phone call neu rhywbeth fel yna, you've got to answer it neu rhywbeth fel yna, so mae'r cymeriad yn troi fewn i'r AI. Sentient, ie. Mae eisiau mynd nôl at Her, dwi'n teimlo, fo gymaint o stuff fel na, a fel Ex Machina a stuff. Ti'n kind of edrych nôl ac yn mynd, Mi nes i ddiweddar actually ailwylio chydig o episodes o Person of Interest. Oedd efo actually Jim the Passion of the Christ Caviezel a Michael Emerson o Lost fame. Yes, ydy, ie. Tara Henson, ond nath i gael ei lladd off. Ond oedd hwnna efo artificial super intelligences rhyfelan erbyn I gilydd, ac sôn lot am yr ethics of AI. Artificial super intelligences. Okay. Yeah, so oedd yn eitha ffantastig o sioe jyst yn delio efo lot o'r fatha'r ethical dilemmas. Fallout o stuff fel un. Yeah. Anyway, sorry. Na. So yes, wyt ti, be did y round-up di o dy brofiad efo hwnna a defnyddio fo'n dyfodol? Os oes fo'n fil o bunna, am fod dyna, i bobl sy'n prynu home theatre system efo TV mawr, wrth gwrs, ti'n gallu cael, dyn ni'n faint o bobl yn eistedd rownd efo ar un pryd, ond os wyt ti'n digwydd bod mewn sefyllfa lle ti ar ben dy hun lot, yn trafeilio lot, yr awyren ac dim eisiau'r sgrin a'n gefn y gadar, lle fod o werth rhyw 2,000 o bunna, ond... Be, ti ddim yn ro-dogio hi ar yr awyren rwan? Fucking, what is this thing? Pam fod pobl yn neud y thing ma? Dwi'n gwybod. Pobl fucking numpties. Ond, ie, 1,000 o bunna, os wnaeth o gael y lawr I hynna, fydd pobl yn dechrau prynu fo, ond fod dyna di pris iPhone erbyn hyn, ac dyna di pris y MacBook Air. Os wedi'n nhw'n gael y lawr I hynna. O, dwi'n meddwl sa'ch ti probably angen battery life dod eich rhywbeth eitha agos ar fatha'r feature set, so ti'n eitha tebyg.
A hynna fydd y traffath. Just y wearability yna fo. Mae'n edrych fel... O ti'n teimlo'n fel stiff a fel anghyfforddus y stuff ar ôl... Dim tra ni'n actually defnyddio fo. Y munud nes i reid ymlaen nes i'n deimlo, wesu, mae hwn yn drymach na be o'n i'n ddisgwyl. A fod... Pan bob tro pan dwi'n pigo fyny iPhone rwy'n arall, oherwydd na'r mini sgynna fi, a os ti'n pigo fyny Pro, dwi'n neud allan o stainless steel, a ti'n meddwl, oh my god, mae hwn yn drwm, sy'n ffoc, da chi'n cario hwn rôl. Mae o efo'r dwysedd yna, ti'n gwybod? Fod, dim ots os ti'n gwyllio nhw, ond mae'n mynd i dorri. Ond dwi'n meddwl, maen nhw angen neud un allan o plastig neu rhywbeth. Ystyn rhad? Ie, maen nhw wedi... Mae o'n well over-engineered y device ma. Ond I suppose ti'n premium pris. Mae hwn ydy'r Lamborghini, de. Ie, hwn ydy'r... Mae pob peth yn premium amdano. Yndi. Bydd o'n eitha diddorol gweld be mae fersiwn 2 yn edrych fel. A be mae fersiwn 3 yn edrych fel. A gydyn nhw'n mynd i gallu dod ar pris. Y light, ar SE. Ia. A dyn nhw'n mynd i gallu dod ar pris lawr i'r pwynt yna fatha 1,000 a hannar. Ydyn nhw'n mynd i actually gallu neud o. A ydy nhw'n mynd i gallu cael yr sefyllfa lle ti'n angen y batri ar dy hip di i cadw thing mynd am mwy na 2 awr. Ac ydyn nhw wedyn yn mynd i gallu wedyn ti'n nesaf yn mynd i poeni am beth ydy use case di lle am 3,000 a hannar ti'n atha be ffwc dwi'n mynd i iwsio hwn amdan ti'n dod efo lawr i 1,000 fatha ti'n sort of ia oce fel ti'n dweud ti'n gallu cyfiawnhau ffôn neu iPad neu MacBook am y sort of pris yna ti'n wedyn yn meddwl fatha wel os mae'n basically computer dwi'n rhaid ar ymhen. Okay, so ti'n talu, Lle, ar y funud, mae'n... Be sy'n ti'n galw fo? It's curiosity fath o beth ydi am. Ag dydy'r rhan fwyr yn i ddim efo 3,000 a hannar a chwilfrydeddi fel, I fynd am fatha curiosity fel fatha, i fod gen i well pethau i wario 3,000 a hannar ar. Dwi dal, yr unig amser dwi byth actually'n eistedd lawr i watch y ffilm ydy ar gyfer y ffilm di ddim, Mind Series. Ond lle ddechmygu bobl sydd actually yn enjoyo eistedd a gymlacio a cymryd fewn, efo'r amser i eistedd a cymryd fewn ffilm, mae hwnna'n swnio'n greu. Mae'n swnio fel yes, so ti'n deud fod o well na unrhyw IMAX cinema ti wedi bod yn efo. Mae hwnna'n deud masif. Mae'n really... Mae'n just yn un o pethau na lle mae pawb wedi dweud, ti'n gorfod drio fo i allu deimlo fo... You guys gotta try this! Ac dyna di'r use case o'n i'n meddwl fysa gorau iddo fo. Nes i'n cael yr unig beth arall fyswn i'n ddefnyddio fo ydy gael monitors mawr o flaen fi i cael timeline yn Da Vinci neu rhywbeth. Mi nes i sôn am hynna wrth y boi, ond doedd cael MacBook o flaen chdi a wedyn cael sgrin hwnna i fyny o flaen chdi ddim yn option yn y demo. So sa ti'n rhoi y MacBook o dy flaen di a basically duplicate your screen yna fyny'n uchel neu beth sa ti'n... Efo'r OS 2 Vision OS 2 ti'n cael mwy opsiynau ar y funud efo version 1 ti just yn cael y sgrin di cael ei dynnu oddi ar dy MacBook di a wedyn ti'n gallu seisio fo i be bynnag ti isio o flaen chdi ond efo'r version 2 ti'n cael multiple monitors so ti'n gallu cael dy laptop efo yna a ti'n gweld y keyboard trwy'r y peth y Vision ac ti'n gallu wedyn mynd i fewn i immersiveness o fewn byd arall a cael multiple monitors yn cael ei greu so dydy o ddim yn dod di'r processing ddim yn digwydd ar the Vision mae'n dod trwy'r MacBook so just fatha virtual displays dyn nhw mewn ffordd Ti'n meddwl be, yn rhywbeth sy'n ni'n trio, dwi gymaint o stinge, dwi'n teimlo bys o'n ni'n mynd am hwnna, ond hei, ddedys i hynna am iPad, ond dwi dal y brynu yn o'r heina. So,
dwi lyfio bod ni'n gallu cael actual hands-on test. Mae hyn yn gret, achos mae budget yr haglediad yn cael ei gefnogi yn selog gan amryw o bobl. Shout-out i Jamie sy'n specifically yn cyfrannu i'r haglediad yn hollol gyson, ond dal, dy'r budget ddim yna i fynd am tests a prynu equipment a pethau fel yna consistently. Os da chi eisiau ni brynu Pixel 9 i wneud lluniau anhygoel amdan be ddigwyddodd yn yr Steddfod, I mean, photo evidence, meddylias a rhwydwaith menywod Cymru yn a ffagwydra. O'n i licio, o'n i di synnu bod nhw di ffindio'r wyau dreigia na ar maes y Steddfod. I mean, a wedyn, nath nhw wedyn... Ond dyna beth yw'r wyl, really, ynddi? Wel, ia, nath nhw wedyn, nath nhw agor, a nath y dreigia na gyd allan, a just bita pob yn y pabau llen, oedd o fatha... Wel, ond o leia gath George R. R. Martin good plot points allan. Wow, good. Sôn am plot, suspiciously rubbish. Dwi'n siŵr Iestyn bod na stories arall wyt ti di roed yn hwn. Dwi'n eitha hyderus bod ni di hitio fo. Fedra ni ddod yn ôl at Patreon pan mae yn actually cicio fewn y mis Tachwedd ac o'n i weld os bydd rhywbeth yn newid. Ie. Cefnogwch eich artistiaid. Mae fel rhoi tip mewn gwesti neu whatever. Just gofyn, like, dwi'n rhoi fwy o bres i ti. OK, na i neud o fel na te. Da ni angen neud o draw i'r ffilm di ddim. Lisa's frickin' Lisa's. Da ni am roed yn sexy catsuits ni on ag dawnsio everybody butts in the air. Butts in the air. Butts in the air. A dawnsio trwy laser grids. Licen ni just tra'n gwyntio drwm. Tra'n watcha y ffilm yma, okay, cyn i ni fynd draw ato fo, dwi wedi darganfod y tagline gore. Oh, gret. Crime thriller am thieves, yeah? Yeah. And dwi'n cael ei dyle fod yn entrapment : the wrong sexy trousers. Oh, yeah. Nw'n i adol chi. Tan wedyn. When fortune knocks, open the door. He is the ultimate thief. This is classic Mac. This was 70 stories up with smart glass windows at 400 pounds a pop. He's the best. The law can't catch him. We sent a couple of guys after him, and these were both good agents. They were both men. But she has a plan. What do you have in mind for bait? For the perfect trap. Why are you following me? I've got a proposition for you. I'm a thief. I give you the world's tallest building and home of the International Clearance Bank. Do I have your attention now? Undivided. You're all keeping this strictly business, right, Mac? Strictly. This is how it has to be. First we try. Then we trust. Has there ever been anyone you couldn't seduce? Did he take the bait? Big time. You changed partners. You changed rules. Prepare to go offline. 35 seconds. Weren't we partners? You're playing both sides. This is called entrapment. No, actually, it's called blackmail. Entrapment is what cops do to thieves. You coming? It's time to take your girlfriend out of the equation. Shut it down. Come on! Move it! You're perfect. I promise you, you'll have it all. This is big enough, man. It's never big enough. Croeso nôl i 1999. 14 days to Y2K. Yeah. Y flwyddyn yw 1999. Mae tiny spectacles in vogue. A wedyn beaded cardigans bach. A skin tight lycra. Yeah. That's right. Bead entrapment. Bead CCJ. Wel, o'n i'n mynd i ddeud byd Sean Connery. Di Sean Connery ddim ar yr un i'n blaned ar y ffilm ma. Croeso i Entrapment. Croeso i ffilm di ddim Awst 2024.
oedd dewis y ffilm yma fel sonion ni cynt, bach o smwsh, achos dwi wedi gwachod hwnna. A wedyn, dwi'n cedi oedd Iestyn particularly fel, na I watchad o. Dim am unrhyw reswm specific, obviously. Dim am reswm specific. Dim am unrhyw reswm specific. Dyna ddim reswm. Mae Iestyn yn mwynhau cinema. Ie. Be sy'n wael gen fi ydy, bod bobl yn anghofio, mae Catherine Zeta-Jones just yn hwn fel, mae yna ostensibly fod yn hoti. Does yn actually yn cofio, mae hi yn gymeriad, gallai hwn just fod gymaint o fel, hot lady, maen nhw'n trio mynd am y ffen fatal. Mae hi hefyd yn Oscar winner. Mi'n enillodd hi Oscar am Chicago. Ia, ond dim ar ôl wneud y ffilm yma. Ie. Darling Buds of Me is all I know. Darling Buds of Me. Nes i deifio fewn i Wikipedia. So na hi reswm am wylio Darling Buds of Me. Ond oedd hi di gadael Darling Buds of Me, cos oedd hi'n cael ei objectifio, guys. Ers ipyn. How did she know? Oedd hi'n 93 nath i gadael Darling Buds of Me. A hwn oedd i pedwerydd ffilm hi. So, mae hi... Feature film hi, yeah. Early life, Catherine Zeta-Jones was born on the 25th of September 1969 in Swansea. Her father is Welsh, her mother is Irish Catholic, and she was named after her grandmother, Zeta, which name was derived from the name of the ship that her great-grandfather sailed on. I mean, lli dim cael mwy Abertawe na hynna? Na. Actually, oedd anti-Roma fi hefyd wedi enwi ar ôl llong, oedd fel dad hi'n forwr arno. Hwna'n eitha cool. Ond, mae stori bywyd hi yn really fascinating. Ydy basically, ydy dropio allan o ysgol cyn neud y guys hi, a just i mynd, sodi, dwi'n mynd i'r West End. Ac obviously, pan ti'n absolute smoke show, mae hwnna'n gweithio i ti. Yn anffodus ddo, pan wyt ti'n 16, mae hwnna hefyd yn fel, lle mae'r safeguarding practices. Dwi ddim yn gwybod dim byd am hynna. Ac oedd hwn yn yr 80s. In the 80s, yeah. So. In 1987, a 17-year-old Catherine Zeta-Jones was picked as the second understudy for the lead actress in a West End production of 42nd Street. During one of the performances, both the star and the first understudy were unavailable, quotation marks, and Zeta-Jones was asked to play the role of Peggy Sawyer, a chorus girl who becomes a star. A edrych ar y ffilm yma, ydyn ni'n meddwl suspiciously, mae yna bach o social engineering di digwydd yma, Zeta-Jones wedi kind of thiefio i ffordd fewn i hwnna. O'n i'n meddwl am All About Eve, o'n i'n meddwl amdan. So, Catherine Zeta-Jones, amazing. The old Sean Connery. Wel, o'n i'n disgwyl o leia chydig mwy o gymeriad. Emphasis ar old. E-O-L-D, Sean Connery. So, nes i wneud y maths, oedd Catherine Zeta-Jones yn 30 yn wneud y ffilm ma, o Sean Connery yn 69. Mae'n edrych yn wael. Dwi wedi gweld, like, that's a 1999 69. Yeah. Like, dyddiau ma, fel, so o'n i'n disgwyl mwy o fywyd. Go Iest. Oedd o'n edrych yn hen, dweud. Ond oedd o'n edrych yn ifanc. Ie, ac yn actio yn hen. Oedd y ffaith bod hi'n edrych mor ifanc yn edrych yn mwy hen. Ond hefyd, oedd hi'n edrych yn 30, oedd hi ddim fel 22, cys rwan, sa ti'n castio fo rwan, sa'r dyn dal yn fel 59 neu rhywbeth. Sa hi'n 22, a sa nhw'n dyna pam oedd o'n ddim yn teimlo mor creepy, cos o'n i'n gallu teimlo fel, mae hi yn dynes sydd wedi gweld y byd, i ryw raddau. Anyway, diddly-do, Entrapment. Pam bod ni di meddwl bod hwn yn good ar gyfer ffilm di ddim? Dyna go iawn wan. It's spies. It's got gadgets. It's got gadgets. And attack. It's a Y2K. It's a Y2K film, guys. Hefyd oedd o'n, when oedd Bond, what if James Bond was a cat burglar? Hwna bydio. Yeah. Ond dydi o ddim quite yn yr, oh god, byddi enw fo? To Catch a Thief? Grace Kelly, byddi enw'r boi hefo hi? Cary Grant? Cary Grant. Nice, Diolch yn hwnna na chdi. Dyna di'r theori. Y theori, be oedd nhw eisiau gwneud efo hwn oedd hwnna. Does dim
Y problem ydy, so ti sôn Grace Kelly, a ti sôn yr actorion o'r achos, oes yna. Oedd nhw'n actorion da ac yn gyd ti criw o bobl da tu ôl iddyn nhw. So nes i wneud bach o... So cyfarwyddwr yn hwn oedd John Emile. A un o'i credit arall oedd i The Core. Okay. Yeah, so... Amserol. Yeah. Wedyn gyd ti'r screenplay gan Ron Bass, Michael Hertzberg a William Broyles Jr. So, hyn yw'r peth sy'n syni fi. So, Ron Bass, oedd gyda fo story credit a screenplay hwn. Gyda screenplay credits ar gyfer Dangerous Minds a Rain Man. Okay. Well, cool. Actually, yeah. Michael Hertzberg, story credit a producer... story credit ar gyfer hwn, oedd y producer ar Blazing Saddles. A wedyn, gen ti William Broyles Jr., screenplay credit ar gyfer hwn, o gyda fo hefyd screenplay credit ar gyfer Apollo 13, The Polar Express, a hefyd, a hwn di un o'r links, di ddim ni, Planet of the Apes 2001. Wow, okay. So, ti sôn absolute talent. Absolute. Peth ydy ddo, mae'n weirdly, mae'n atho gyn ti range o ffilms fatha gret i hollol fucking shit. Mae'n andros o syndod i chdi. Mae'n gwerthu hwn fel caper film, right? Yeah. Mae nhw'n gwerthu fo ar y chemistry. Yeah, a dos o ddim. Ond y chemistry ydy, na I just gwachod Catherine Zeta-Jones yn gwneud unrhyw beth. So hwn di un o'r things fi wan ac So ma' nhw'n chwarae fo off fatha bod mae hi'n seducio Sean Connery. Na. Does na ddim vibes fanna o gwbl. So, fysa fod i'n neud mwy o sens i fi yn neud y ffilm yma, na bod mae hi'n gwybod na Sean Connery di thad hi. Naci, ti'n tynnu allan y seduction plot. Ar sexy... Ar sexy lasers i gyd. Ti'n tynnu hwnna gyd allan, a ti'n neud o bod na hi... That's my film one, then. Mae hi'n gwybod na... Fysa'r perthynas a fo newid i helpu hi dianc neu mwy o synwyr wedyn. Mae fatha... Ti'n tynnu'r whole sexy seduction subplot allan. A newid Sean Connery efo David Jason. Yeah, okay. A Pam Ferris ydy'r... Okay, so yr hyd yr insurance company. So, love, you can do this. Chys y ffilm arall doedd allan yn yr unig flwyddyn, ac nath neud lot mwy o sens i fi, oedd The Thomas Crown Affair. Efo Pierce Brosnan a Rene Russo. Dwi'n gwybod pa ffilm ydi o, cys mae Bryn newydd... Mae Sydney o Bryn wedi dyfod. Nes ti dori allan? Sorry. Come on, Bryn. Thomas Crown Affair. Right. Yes. Doth o allan mwy na lai ar un un... Dwi eisiau gwachod hwnna. Cys cyfarwyddwr hwnna, mae blank check newydd wneud... Steve McQueen oedd y greiddiol. Yes. Ond nath o'n neud y remake. Nath o'n neud y remake efo... Fifi Bonds. Pa un oedd y best Fifi Bonds? Obviously Pierce Brosnan. Wel, peth oedd. So, o gyn ti Pierce Brosnan a Rene Russo oedd y leads o'r hwnna. Mae Pierce Brosnan a Rene Russo mwy na lai yr un un oed. Dylifio fo. Yes. So oedd yn neud synwyr iddyn nhw, ac oedd y ddain nhw efo chemistry reit da rhwngth i gilydd. Mae hi'n lyflu a mae o'n charming ac yn handsome. Cos mae blank check newydd wneud beth ti'n galw cyfres ar hwn, ac oedd hwn yn un, a dwi'n gwrando yn nhw, let's go, The Thomas Crown Affair. Pwy ydy director? John McTiernan. John McTiernan, right? Dwi'n joio'r ffilm yna. Achos fod John McTiernan ydy Mr Predator, Mr Die Hard, Mr Die Hard 3, Mr Hunt for Red October, right? Last Action Hero. Just yr holl
yr holl fel spot on. A nath o cael andros o fall from grace a cael ei convictio am perjury gath o'i jail. Achos oedd o'n trio, gath o rhyw private investigator i fynd ar ôl fel Warner Brothers neu rhywbeth. So anyway, mae Entrapment, nes i enjoy, rhywun peth o nes i enjoy o gwylio, be di enw nhw, ffilm nath ni cwbl o fisoedd yn ôl, yn y 90s, Jesus, okay, mae mis yma, wedi cwmpan ddarna. Spice Girls. Johnny Lee Miller. Hackers. Good God, Sioned. Bella, welcome to my brain, Sioned. Cwmpan ddarna, guys. Gyda Johnny Lee Miller, basically, yn hwnna, dwi'n lyfio hwn fel 1999 time capsule. Yeah. Right? Dwi'n gwachod hwn. Yn 1999, o'n i yn 17. So, o'n i on it efo'r dillad mae gyd. Y teeny sunglasses. Yep. Little strappy sandals. Tight tops. Oedd fel bach yn shiny. Y cardigans mae hi'n gwisgo'n Kuala Lumpur. Lovely linen suits ma, o'n i'n gallu fforddio nhw, yr un gwisgo'n Kuala Lumpur. Hefyd, dwi wedi... Chi'n gwybod bod fi wedi fel byw a gweithio'n Kuala Lumpur am 2 wsos? Yeah. This one time. I know, fi'n gwybod. Oedd gen ar un pryd ag o'n i yna am wythnos? 2006 o'n i yna. No, ne. So ddim yn bell ar ôl hwn. A dwi'n cofio mynd yna ac o'n i'n mynd, good God, it's Kuala Lumpur. Yn y 90s. O'n i yna, achos just ar ôl y 90s. Mi oedd yn eitha ffynnu, chys oedd yr llywodraeth yn cwyno, chys oedd nhw wedi cytio'r camera angles i gyd, i'n edrych fatha bod yr slums i gyd. Yn agos i'r... Right, not even kidding, mae hwn gymaint o privilege thing, cos o'n i fel, God, dwi'n cofio'r heina. Dwi'n cofio fi'n mynd yna mynd, hei, o'n i'n y bit na, o'n i reit, oedd y Miller Petronas Towers, dwi ddim yn cofio bod na fel, like, llefydd, lle oedd bobl yn byw ar fel... No, barges. Be ti'n neud na te, Iest? Just trafeilio'r byd. Just cael amser amazing. Good times. Eis i fyny ar yr gangway, y walkway. Oh my God, do. Do, yn edrach lawr. O'n i eisiau mynd yn bellach i fyny, ond doedden nhw'n gadael chdi. O'n i gormod ofn, nes i ddim, o'n i rhywbeth. Ac o'n i di anghofio ar y pryd tra o'n i yna, y ffilm yma, just o'n i hollol anghofio. Nath i ddim Cultural Legacy. Mae yna bits eitha funny yn efo, yn ogystal a sexy, ond gyfynu ni trwy'r chi, main thing fi oedd, ti'n gwachod y ffilm ma, ti fel, right, dwi'n gwybod mae fod yn twisty, ond dwi actively ddim, does gen i ddim hold ar beth sydd actually go iawn. A dwi'n licio hynna. Dwi'n licio bod out of control, guys, fel da chi'n gwybod. Ac o'n i just yn gwachod hwn, ac o'n i'n mynd, dwi'n gwybod beth, dwi just yn fod yn trin hwn fel, mae pawb yn twisty, mae popeth yn dodgy, just roll with it. Edrychwch ar y merch brydferth yma. Yn y sîn gynta, oeddech chi'n meddwl pam nath oedd fynd i fewn yr ail sîn, dylai fi ddeud, yr ail golygfa, lle oedd hi'n eistedd flaen computer yn yr insurance department. Oeddech chi'n meddwl, wel hi oedd newydd robio'r lle. Right. Oedd hwnna'n amlwg i fi o'r cychwyn. I fi doedd o ddim. Wel, peth ydi, oedd y boi drwg, Maury Charkin, Conrad Green, y boi creepy. Right, okay, yeah. Oedd o di deud, do that at such a tender age. Right, okay. So, oedd hwnna fatha deud i chdi fatha, okay, so person ifanc sydd wedi gwneud hyn, dim person hen. Ydych chi'n teimlo bod yr stereotype o y bad guy ychydig bach yn offensif mewn llawer o ffyrdd gwahanol? Dwi'n meddwl o fod yn eitha fatha... Oedd o fel, hold on, yn notes fi, mae o fel shit Jabba the Hutt. Yeah, basically. Fi'n teimlo. A little bit fat-phobic, little bit queer, bashing, a little bit. Dwi'n meddwl necessarily filon, just fatha... It was the 90s. Mae o'n boi sydd wedi symud allan i fanna i fod yn criminal mastermind. A just byw yn Malaysia hefo'i bevy of young beautiful men. Neu just be beautiful anything, really. Mae gyd yn eitha fluid. Hei, dylwn efo. Dyna beth i gair benod. So... Ond so oedd wedi deud,
tender age, so ni fatha, so dim Sean Connery sy'n neud o felly. So, dylsyn ni... So, o'n i'n gallu sticio hefo subtitle fi o The Wrong Sexy Trousers am y scene cyntaf ma. Most definitely. Be ni lyfio, wnaethon chi nabod yr swyddfa lle o yr insurance company? A Nakatomi Tower o ddo? Naci. Naci. A ti di deud yr ffilm yn barod. Dwi'n deud o blaen? 2 munud yn ôl. Come on. Rewind. Bryn. Hackers. Na! Hwna, o Lloyds of London oedd yr office yna. Ac hwna oedd Ellingson Mineral yn Hackers. Lloyds of London building. Dyma pan mae Bryn sy'n cael y big bucks. Wel, beth sy'n ffynnu fi ydi, mae'r... Mae nhw'n neud allan bod y swyddfa yna yn New York. Ond. A wedyn, mae hi wedyn yn fflio wedyn I Llundain. Reit, ie. Catherine yn mylicio bod yn bell o Abertawe. So mae'na heist, mae nhw'n dwy'n y Rembrandt ma. Mae hi'n fatha James Bondio off y to. Mae hi'n attachio... So, hyn di beth diddorol, So, pam gafodd y ffenestri PVC I roed allan tro gynta, oedd y fersiwn gynta. A be gen chdi, oedd yn roed y ffram I fewn. Wedyn roed y gwydyr, a wedyn roed y seals on. So, be nath o sylweddoli ar ôl chydig bach oedd, o'n y pobol yn mynd, jyst yn popio'r seals off y tu allan, tynnu'r ffenast allan a mynd I fewn y byrglor lle wedi roed y ffenast yn ôl roed y seals yn ôl a yr neb yn gwybod sydd wedi cael I fewn so wedyn wrth ffigur allan wedyn eich as y syniad I dain I roed y seals ar ochr tu fewn i'r ffenast dim ar ochr tu allan Bryn, just yn wybodaeth sydd yn dy brain di o na nes I actually siarad so o'n nhw'n gosod y ffenestri plastig yn tu ma dad blynyddoedd yn ôl ac o'n I siarad i'r boi gwydyr ac oedd o'n dweud na fel hwn oedd y problem pan wrth o ddechrau oedd nhw'n rhaid Bryn so mwyn di cofio hwnna so eitha ffynnu ond so mae hi'n mynd mae hi'n gyn I rhyw James Bond level gadget mae hi'n attachio rhyw rods mae'n allan mae hi'n just yn tynnu'r panel a mae hi'n fatha 80 llawr I fyny yn y tŵr ma mae hi'n ymarfer loads mae'r ffilm yn dangos hi'n neud loads o weight training asterisk ond y peth ydy mae'r gwynt fysa'n mynd I fyny trwy hwnna just yn... Dim yn Llundain. New York, falle. Ond be oedd y ffynnu oedd wedyn fel hi'n mynd trwy. Dwi'n meddwl chi spotio fo pan oedd iwsio'r gizmo wedyn I nocio allan cod ar y lam. Ydych chi sylwi be oedd cod ar y lam? Rhywbeth fel rhywbeth 007. 1007. Screw you, Entrapment. Nes I ddim pigo hynna fyny ar y rhywun, just pam nes ti dweud o anno. Dyna ffaint o'n I just yn really invested. Wel, be oedd yn gret wedyn ydy, mae hi'n yn lle cario Rembrandt allan efo hi, mae hi'n postio fo mewn fatha rhyw proto Ocean's 11 kind of smart alecky kind of thing. Mi o'n i'n licio hynna pam nath nhw gyrraedd tu fo ac bod o efo fo. Mae'n dweud, why rob the building when you can just rob the post room? So classic Sean Connery. Oedd, so gai just double checkio, Sean Connery oedd y person yn y building arall oedd yn sbio braw. So nath o wedyn fiewn a just dwi'n y package o'r post office yn gwylod. So stori Entrapment ydi, mae Jin, sef Catherine Zeta-Jones, yn chwarae'r ddwy ochr. Virginia Baker. Dyma ni. So mae'n chwarae'r ddwy ochr, mae'n fod yn rhyw femme fatale. Ydy'r ffilm ddim yn rhoi loads o gymeriad ydi, ond mae CZJ, fel CPJ cyn hi, yn dangos bod merched Cymraeg yn gallu bod digon llawn cymeriad sydd angen. Mae intro hi yn great. Mae just y gwyneb yma
just yn dod fewn i'r shot, a ti methu, like, am weddill y ffilm, o'n i methu stopio edrych yn hi. Just ridiculous, a really magnetic. Yep. A dwi ddim yn gwybod, achos bo hi, dwi'n teimlo achos bo hi ddim yn American, cos mae'n gallu, oedd hi'n fel cadw pethau nôl, i ddim yn gor-actio, I loved it. I loved it. She's really joy hynny. Achos, yn 1999, o'n i'n gwachio stuff fel hyn. I could not be asked efo pethau fel hyn. Shit fel hyn o'n i'n mynd i'r cinema i weld. O ie, Iestyn, twllwch i Iestyn? Me and my chicken. Chunk mawr o manchego mae fynd y chops fanna. Oh, tasty. So mae hi... So dyna be ni'n di deall eto. Achos yr whole point o'r ffilm ydy entrapment. Ond does na ddim neb yn trio setio neb fyny, really? Achos mae'r lein... so, hyn di part arall oedd y confusion. Shit script. O, hwn oedd yn confusion fi hefyd oedd. So, mae hi'n chwarae insurance investigator. Ond mae nhw'n siarad fatha bod nhw'n police. Fatha PIs. Yeah, so cool. Ag, so mae hi wedyn, mae'n fatha dweud, I've lost 2 agents. A ti fatha, no, you lost 2 investigators. That's subtly different. Bryn of the bar. A mae boss i, beth yna fo? Cruise. Neu, yn ffynnu Jim Carrey, fel dwi'n ei licio gael fo. Will Patton, dy'r enw'r actor. Basically, edrych o Jim Carrey, ddim yn ffynnu. Mae o'r rhaid revolver iddo hi, i hi fynd efo hi o New York i Llundain. How's that work? Yeah, no. That's not going to work. Wedyn, mae hi'n... Pre-2001. Mae pre-2001. Mae hi'n tracio fe lawr i'r Savoy. A mae hi'n... A ben i lyfio oedd hi'n dreifio Vauxhall Corsa, ac o hwnna oedd y car gynta gesio, y car gyn mam. Geisiau'r car gyn mam wedyn yn 2001. So hi fynd rhwng mewn Vauxhall Corsa llwyd. A ni fatha, dwi'n cofio gyrru hynna, yn really shit o car, oedd yn gret. Hwna, eto, yr 1999 nostalgia, o gwachod y Corsa bach na, ni just fel, Bobman. Ti'n mwyn gweld dim o'n nhw, does ddim yn nhw'n survivio. Na. Ond mae hi di cychwyn allan fel fatha investigator. Mae hi wedyn yn cwrdd fyny fo. Mae o wedyn yn dwy'n i suitcases hi. So bod hi'n goffo cysgu noeth? Ie. A wedyn mae hi'n borcyn yn ei gwely. Mae o di torri fewn i stafell hi. Ac mae hi wedyn... A wedyn mae nhw'n mynd ar ôl dwy'n rhyw lluniau gyn rhyw fwy... Mae nhw'n mynd i'r helipad. Mae nhw'n mynd i'r helipad a mae hi'n deud, I've left these superconductors in these computer chips in your suitcase. Right. And one phone call from me and you get arrested. A mae hi'n deud, that's entrapment. A deud, no, it's blackmail. No, it's blackmail. Yeah. Come on, Bryn. Entrapment is what the police do. What the police do to criminals. Dwi'n beth i'r actor yna. Na, oedd yn very Sean Connery. A so dyna'n gret oedd so di'r teitl ei ddim sens. Does am entrapment o gwbl o yma. Fatha... Dyn nhw'n police. Di hi ddim yn dechrau off fel police. A di ddim yn gorffan off fel police. Insurance investigator di hi. Boring. Byd yn ei sens yna fo. Yr entrapment ydy yn y diwedd fod Ving Rhames yn entrapio Sean Connery i ddal hi. Okay. Chos yr entrapment ydy pan ti'n indiwsio rhywun i torri'r gyfraith. A wedyn arrestio... Ond dyna di'r deal gyda nhw rhwng i gilydd, dwi'n meddwl de. Mae o yn gorfod torri... Mae'r deal rhwng... Mae
Sean Connery di bod yn torri'r gyfraith dal o dan Watchful Eye Ving Rhames i dal Catherine Zeta-Jones. Ydy FBI guy? Go iawn? Mae o yn credited as FBI agent Aaron Tibbett. Mae o Team Mission Impossible, o'n i'n meddwl. Ie, hwnna, oedd y Mission Impossible vibes. Exactly rhan un cymeriad. Boy, ond just different team. Teg, right? Ond sut bod Ving Rhames yn prynu gyd o'r cool stuff ma i... So, i ryw radda... Pan bod o'n prynu'r cool stuff i Sean Connery? I ddal hi. I ddal hi. So maen nhw'n trio dal hi o dwi'n deall. On her case for quite some time. Right, okay. So efo entrapment, beth sydd gorau digwydd fysa'r rhaid i... So essentially... Come on, Bryn of the bar, wan. Dyd o'n sy'r undercover policeman wan yn cwrdd â chdi mewn caffi a dweud, hei grynda, be dylai chdi neud ydi mynd drws nesa a setio tân i'r banc na. Dyma fo petrol, dyma fo matches, dos drws nesa roi tân iddo fo. So ti'n mynd drws nesa, taflu'n petrol yna fo, roed y match arno fo, wedyn mae'r policeman dweud, ha, da ni'n ddaldi am arson. He's gwneud yr ha-ha na eto. Ha! So, hwnna di entrapment, maen nhw wedi... gorfod mynd at Catherine Zeta-Jones iddo fo fod yn entrapment. Yeah. Am fod, do us a favour, Sean Connery. Deud wrthyn ni. Catch this. So, mae hi di mynd at Sean Connery di dweud, reit, helpa fi efo hwn. Mae o di mynd along with it. Mae o di gael gear gyn yr FBI i helpu fo. Ond, basically, mae'r syniad di dod gyn i hi, dim o'n ffordd arall rownd. So, dim entrapment ydi o. Dim yn ei sens fel la. Mae o yn cael ei pressure i troi an i hi wedyn. So, beth sy'n digwydd ydy, mynd i llys, fysa nhw'n galw fo fel tyst, a sa fo'n dweud, wel, nes i helpu hi, ond o hwnna dan deal, so, o'n i gweithio'r FBI ar y pryd, so o'n i undercover mewn ffordd. Dwi mor falch bod gen ni lawyer, not a lawyer. Not a lawyer. Not a lawyer fan hyn. Not a lawyer. Mae fel y Reddit, am ryw rhywbeth mae Reddit, obviously dal yn awgrymu stuff i fi. Maen nhw'n wastad yn awgrymu UK legal advice i fi. A wedyn mae'r rhan fwy ar posts fel marked, n-a-l. Not a lawyer, ond you could do this. So dyma nhw. Maen nhw wedyn yn hedfan mewn helicopter draw i Ynys Hyfryd yn yr Alban i wneud lot o secret hyfforddi. Beth yw'n lyfio di? Mae hynna ar ôl y denig i ffwr a cael y ffilm mewn fas, ni? Ie, yndi. A beth yw'n lyfio di, mae hi just yn dweud, I'm a thief. Da-da! Dyma fi. So supposedly, oedd y claimio neu gyd oedd hi'n neud, hi oedd yn neud hynny gyd, hi oedd yn neud rhan fwy rhan helaeth o'r stans o fanna. What? I bet bo hi yn. O'n i'n licio'r ffordd Gweithio'n galad ydi. Hwn di cael ei ffilmio yn y ffordd lle oedd o'n amlwg oedd nhw on location ac os oedd na adag lle oedd nhw di defnyddio platiau tu ôl nhw oedd o'i weld fatha fod o dal yn gweddu yn dda efo'i gilydd. Ni'n sôn yn hytrach na fod lle, ti'n bod, pam oedden nhw'n mynd ar yr hofrennydd yn y cychwyn, oedden nhw actually yna yn ffilmio fo, lle dyddi yma fos nhw, just reid dod a wal wyrdd i fyny, reid rownd yr helipad ma ar y ddaear, a nhw'n just llenwi fewn wedyn. Mae'n amlwg na dyna ydi o. A wedyn yn y diwedd, pan maen nhw ar y tŵr, oedd o'n eitha convincing, lle bynnag oedden nhw'r angles i gyd. Y ffordd oedden nhw wedi ffilmio fe i gyd, oedd yn teimlo'n genuine. Oedd hwnna'n refreshing, achos hefyd oedd o'n eitha ffilmd o'n 35mm kind of job hefyd. So hwnna di'r peth arall diddorol apparently yn all the stats. Oedd y ffilm wedi dod i fewn o dan budget. Oh, suspicious.
Catherine Zeta-Jones yn amlwg ddim yn cael digon o bres. Wna, so apparently, oedd y gyd lawr i Sean Connery. Chos apparently, oedd o'n producer ar y ffilm, a supposedly, oedd o di bod oedd bach o... Torri Costa lawr. Apparently, oedd o di bod yn fflio economy, oedd o di bod yn... neu bod math o beth ei tre cadw'r Costa lawr. Ti fatha, fair play. Iawn, Sean Connery. Yn amlwg oedd hwnna'n pwyso nhw, cos oedd o ddim yn acto'n dda iawn yn y ffilm. I'm getting paid by the eyeful. Mae Entrapment yn cael review eitha diddorol gan Roger Ebert. Yep. We'll have to see it. Entrapment is the very embodiment of a star vehicle, a movie with a preposterous plot, exotic locations, absurd action sequences, and so much chemistry between the attractive actors that we don't care. Oh, well. It stars Sean Connery and Catherine Zeta-Jones in a caper that reminded me of To Catch a Thief, Charade, and Top Cappy. And the stunt sequences in Bond pictures, I didn't believe a second of it, and I didn't care that I didn't. So, oedd o'n enjoy fo. Hai fi ddeud o, mae'r diffyg... I suppose allu bod yn actio ar ochr, fod yn gormod actio yn ochr Sean Connery, bod o ddim digon pervy, bod o'n rhy professional. Wel, dyna pam, dyna ni fatha, fysa fod i'n neud mwy o sens i fi, fatha, tynnu allan yr seduction subplot na allan, just cymryd allan y whole nonsense yna i cyd. Chos dio ddim yn gweithio. Mae'r oed, mae'r gwahaniaeth oed yn ormod. Dad a merch thing, achos yr inherent horniness o American filmmaking, bysa bobl yn darllen o fewn iddo fo anyway. Yn y ffordd weird o'r internet. Yn y sgript greiddiol, di cael ei sgwennu, mi oedd na probably sexy, o'na probably mwy o pyrfion yn mynd ymlaen, ac fod Sean Connery wedi tynnu nôl ar hynna and dweud, look, there's this massive gap. I know I'm good looking, but... Well, so, apparently, and get on all yr IMDb notes, hwn oedd y benderfynu ar rôl y ffilm yma. Dwi'n mynd i wneud fatha fi fel romantic lead o ffilms i mwy. Dwi'n mynd i fod yn neud stwff fel ni mwy. Okay. So sort of neud sense, so at least... Well, apparently, oedd rhywbeth tebyg pam nath... Roger Moore gorffan A View to a Kill. Nath o basically just mynd fatha, oh yeah, dwi'n methu neud hyn wan, chys mae'r y Bond girl dwi'n hynach na fatha, mae mam hi yn, mae o'n fatha 70 mae mam hi yn 44 a mae hi yn ei 20s a ti'n fatha, oh yeah, okay, mae hyn just yn nah, just fatha, no, just this is bad now. Ond dwi'n teimlo fatha, so pitch fi, os o'n i'n neud o, fysa rhywbeth fatha, mae hi yn thief yr un ffordd, mae hi gwybod pwy di thad hi, mae hi isio cyfarfod, trio cael esgus i gyfarfod o, i cael un job efo'i thad hi. Dwi'n yn gwybod neu merch o ydy hi. Mae o di cael hwnna gyn Ving Rhames i dweud, a i chdi helpu ni cael hi jail, neu da ni gyrru chdi jail. Okay. So mae o wedyn fel, mae o'n dod i nabod hi, mae'r confrontation mawr, lle mae hi'n cyfadda, o'na chdi di dad fi, a wedyn mae'r bit lle mae o wedyn yn trio cael hi i stopio'r heist yn neud sens wan, chys mae o'n trio cael hi allan o drwbl. Mae Ving Rhames yn dweud, no, da ni'n mynd i restr ddain chi felly, so mae nhw'n mynd trwad efo'r heist, mae hi wedyn yn cael, wedyn mae o'n helpu hi dianc, so wedyn mae nhw'n gallu just mynd father and daughter team heist the world fath o beth. A mae hwnna i fi yn neud lot mwy o sens na bod hi yn trio sediwsio fo i ni. Chos pam bod o'n mynd pam bod hi'n mynd ar ei ôl o? Da ni'n gwybod pam, dos a ddim reswm i ni weld bod o... Pan mae'r cychwyn y ffilm, mae hi'n deud, drycha gorbod neu Mac oedd hwn, drycha'r amazing skills i wneud hwn. A ti fel, wel na, hi sy'n neud o? Yr unig sy'n ti'n cael ydy fo'n aros fyny trwy nos yn trio gweithio allan
sut da ni'n cael ei fewn, a sut da ni'n efeidio pethau. Map scene. Y map scene. A fel arall... Dos y byth. Ia. Dos y byth. So ti'n tynnu allan a dwi'n gwybod pam maen nhw wedi gwneud o fatha mae hi'n sediwsio fo achos maen nhw eisiau gwneud y pervy laser grid kind of heavy breathing kind of Mae rhaid ni just siarad amdan yr whole sequence yna a'r ffaith bod does na neb jyst yn gallu gollwng smoke bomb yn y stafell yna so bod hi'n gallu gweld y lasers dydy smoke bombs ddim yn thing dwi'n cymryd ond nath i ddefnyddio fo y llwch yn diwedd. Just bach o llwch o... Obviously, achos oedd y llwch yn dod o fel compact hi, cos mae'n mor dainty. So, mae'n gyd yn gwneud i cymeryd mantais o'r ffaith bod hi'n deiniadol a bod hi'n ifanc a bod hi'n gallu neud y stwff fel a beth ti'n gael yn diwedd wedyn ydy'r syniad bod so ti'n gorfod wedyn chys bod ti wedi penderfynu mynd yn y direction a ti'n stuck wedyn ti'n gorfod cael y whole bit seduction ond ti'n meddwl amdano fo mewn ffordd chydig bach yn wahanol ti'n dweud fatha actually mae o fatha'n dod i dall na pwy ydy hi mewn poeni amdani mewn dall dwi heb di bod yna am dy fywyd di so dwi'n mynd i wneud y thing yma i cael chdi allan o trwbl a bod chdi'n gallu mynd a dangos bod fi actually yn poen amdana chdi fath o beth a so ti'n cael syniad fel yn lle dwi'n bod o ffitio'n well am yr oedran a so ti wedyn yn mynd oce gret mae gen ni rhywbeth fyr yn ei weithio fo'n fanna ond mae just y syniad bod nhw'n hi'n trio fatha sediwsio fo mae o just yn ond does na beth seduction a dyna di'r problem does na beth actual fel does ar un o'n nhw isio i gilydd really exactly chos ma'n gyn gymaint o gap oedran diolch yn gweithio a so deita fath beth fysa fo'n i 50 felly sa fo'n chydig bach llai fatha creepy neu sa fo'n i 40 hwyr dyda dychmyga yn lle Sean Connery Pierce Brosnan wel dwi wastad yn dychmygu Pierce Brosnan dwi'n meddwl sa hynna sa fo'n gweithio well fel la ond yn anffodus o gen nhw Sean Connery a dim Pierce Brosnan yn 1999 ti'n iawn Thomas Crown Affair so does na ddim bit digon doniol i hwn fod yn truly gwael ond oedd o'n enjoyable watch nes i enjoyo fo mwyn cael da ni'n cael bach o 90s renaissance very much well Channel 5 nos iau kind of movie o'na nonsense llwyr yn efo y stuff like Days to Millennium computer bug ydy'r big heist ar y diwedd be ni'n lyfio bod hi'n dwy'n amser o'r atomic clock Bryn dim fel yma hynna'n gweithio that's not how it's bob me yn gweithio o'n i just fel na i just be ni'n lyfio oedd hefyd hack-proof lines o ti fatha well they got hack-proof lines a wedyn y mainframe fatha straight allan o Mission Impossible just fatha mae'n y vault mawr yn agor a wedyn mae gen ti screens ma sy'n codi a ti fatha di computer rooms ddim hanner mor diddorol a hynna ddim di cael designio ffordd hanner mor interesting a hynna ma nhw'n basically yn sheds concrete gwag efo load o racks dyn nhw ddim bod diddorol hynna ond ma'na laptop ti'n gallu fel quickly cer ma laptop a wedyn ti'n goffa rhoi oedd yn eitha ffynnu pan oedd yn mynd give me the spanner what? The wrench
Okay, fair enough. A wedyn, mae'n just fatha'r, wedyn gyn ti'r syniad ma o'r fatha'r vault doors sy'n cau a ti'n gorau blocio. So gyn ti fatha'r, ti'n gorau, fatha'r trash compactor yn Star Wars, ti'n gorau blocio fo. A ti'n fatha, beth yw'r pwynt o cael y drws? Ydych chi blocio fo rhywbeth sydd yn y stafell? Mi nes i particularly fwynhau yn yr thievery cynta nhw, yn yr heist cynta, oedden nhw'n gwisgo basically PVC swims, PVC wetsuits. Oedd hwnna'n particularly 1999 o ddewis yn fy marn i. A be ni methu cael allan am henni oedd y syniad fatha, bydd heina'n sgwicio fatha dwi'n ben. Be oedd yn spoiler fo i fi y darn yna oedd fod hi di pico fyny'r masg di reid y cellall ymlaen y chewing gum ymlaen ar y botwm ac wedyn o'ch ti'n gwybod oh my god mae'r security guard yn dod a wedyn mae o'n deud okay now get out of there ac wedyn ti'n gweld hi'n dechrau wneud reverse moves dros the laser beams what? No way. Mae hyn yn mynd i gymryd 10 munud arall. A beth sy'n gret ydy, ti'n gweld ti'n cychwyn y reverse move fel mae'r gad yn dod mewn i'r shots a mae hi di diflannu. A mae'r gad yn edrych i mewn a mae'n gweld ydy masg plastig yn lle'r masg air a mae hi di cael amser i wneud hynna i gyd. A o'n i methu stopio yn y middle so mae hi di bod yn cnoi y gwm na ers a beth sgyn ti di mae DNA hi ar hyd y whole thing na. Good call. Be'n lyfio di, do'n nhw'n gwisgo menig o gwbl, so mae fingerprints nhw'n pob man. A mae gyd just fatha'n, diolch neu ddim. Un arall dwi wedi meddwl amdan sy'n debyg i hwn, ydy, da chi wedi gweld How to Steal a Million efo Audrey Hepburn a Peter O'Toole? Na, ond flip. Mae rhywbeth debyg iawn amdano fo. Dwi'n meddwl ffilm gret, ond mae yna deimlad debyg iawn i How to Catch a Thief yn efo ag hwn lle mae tad Audrey Hepburn yn y ffilm yn art forgerist so mae o'n gwerthu forgeries fod mae o'n artist mor dda mae'n gallu copio paintings bob ac ond byth di gallu neud gyrfa i hun allan o peintiadau fo i hun so mae'n cario ymlaen neud forgeries a wedyn mae Peter O'Toole yn dod i fewn iddo fo fatha'r boi ma sydd mae'n rhywbeth di cael ei ddwy'n look who's in town Peter O'Toole so mae hwnna'n un Sunday afternoon type of viewing hefyd sydd yn werth i wylio dwi'n licio'r genre yma mae'n amlwg da ni yn ein ITV3 phase erbyn hyn ond mae jyst edrych ar y stills dwi jyst yn flicio trwy'r stills o'r ffilm ar wan ar IMDb a mae jyst yn teimlo'n ffilmi ddim fel Disney dydy o ddim mae'n 16:9 gadewch i ni siarad amdan hwn hwn ys gandal mawr Bryn, please put me out of my misery pa aspect ratio dio ar Prime yr aspect ratio iawn a nes i watch it o'r Disney achos fi'n cael hwnna ddim a dwi'n licio rhaid pres i Amazon so dyna oedd y siam mwyaf i fi dechrau watchad o'r Disney ac yn gweld mae'r llun ma pyn bach yn soft pam fod y llun yn soft oedd hanner ti yn Catherine Zeta-Jones wedi torri off y sgrin that's no camel toe lads fel rwy'n fel menyw Gymraeg amazing yn ei 30s asterisk dwi really angen i chi parchu the seats hei da ni yn parchu the seats o'n i'n full on parchu a dyna pan ma'n eisiau fo full screen mae gyd just yn eitha fluid yma so o'n i'n surprised i ffindio fod o ar gael o'n i'n mynd i prynu'r ffilm o'n i'n mynd i hwn yn mynd i fod werth gadw yn fy archif a do'n i'n mynd i dalu am Prime am fus arall
Ond wedyn nes i ffindio fod o ar gael ar... be nes i ffindio fo? Rakuten? Efo hysbysebion. Ia, o'na lot o hysbysebion. Ond so o'na lot o mynd yn ôl ymlaen at y botel o win yn y gegin. Yr unig ffordd i wylio fo, dwi'n meddwl. Ie. Ond oedd o'n neud gymaint o wahaniaeth cael y llun llawn i fyny ar sgrin yn ytrach na yr cropped aspect ratio. So nes ti mond i gweld hanner y ffilm, Sioned? Dwi'n mond i gweld hanner o. Fatha'r advert Star Wars oedd ar yn teledu blynyddoedd maith yn ôl, you think you've seen Star Wars. A wedyn ti gweld ar stretch Dwi 100%. Star Wars, episode 4, give us your money, nuts. So, 2 neu 3 peth diddorol ar gyfer y diwedd. Un peth ydy, diddorol bod Catherine Zeta-Jones wedi mynd mlaen i briodi i oldie Michael Douglas. Mae o gwmpas 15 mlynedd yn fengach na Sean Connery, yndi? I did not know that. Yeah, he must be. Oh, God, mae'n mynd i neud sums wan. There goes Bryn. Bryn of the maths. Ie, agor ydi ffidio fo gyda. Dwi hefyd yn wyndro, so ni'n lyfio darllen neu gwrando'r podcast neu rhywbeth o pam bod Catherine Zeta-Jones heb fod mewn big films. Pam bod hi heb fod mewn big films. Supporting husband? I don't know. Plant. Oedden nhw wedi cael amser... Oedden nhw wedi colli plentyn. Neu y mab. Be di enw fo? Ie, Zorro. And fedrwn pleisio mewn Chicago, Zorro. Fedrwn pleisio mewn i'n byd arall, really. Heb edrach i fyny. Dyna'r thing. Ddiweddar oedd hi'n... Wednesday. Ie. Ond mond y mymryn bach oedd hi'n fod e. Screen debut and career troubles. Na, obviously dwi just yn edrych dros... So mae Michael Douglas yn 25 blynedd yn hynach na Catherine Zeta-Jones. Okay, so oedd o'n 55 pan oedd hi'n neud y ffilm yma. Wedyn, dwi'n gweld dwi'n edrych so most popular movies mae'n bod. The Terminal efo Tom Hanks, ond hwnna 2004. Wedyn gen ti High Fidelity, year 2000 ddo. Gen ti Traffic 2000. Mae'n fawr wedi wneud i ffilms i gyd. So dwi'n edrych ar hwn rwan. After no reservations, Catherine Zeta-Jones significantly decreased her workload in the following 5 years. She instead chose to focus on her family and health, having been diagnosed with bipolar 2 disorder, and her infrequent acting appearances were smaller scale and less successful. Oh... Gosh, so mae hynna di digwydd yn really... Mae'n deud, Zeta-Jones returned to the stage in 2009. So mae hyn di digwydd yn fel eitha cynnar, ar ôl cael yr Oscar, ar ôl cael pob peth. Bod i nôl yn... Bethau, ond dim byd ar y sgêl yna, na. Na. Ond mae hi wedi enwi merchyn Caris, so... Dad Sammy in 2016. Dad Sammy, ddo. Dwi'n siŵr ath Bryn i weld hwnna yn y cinema. O bosib, actually. Gyna i go o fod ar y sioe. Eitha bosib, actually. Mae eitha bosib. Ond dwi hefyd, haid i ddweud, un o favourite films fi ydy Chicago, y fersiwn... Ti'n gwybod be? Rioed ydi gwachio do. Mae'n gret. Richard Gere, Renée Zellweger, a... Susie J, baby. Be sy'n gret, be sy'n hilarious ydy, oedd Chicago fel stage production ddim hynna boblogaeth o gwbl, a wedyn nath nhw'n neud y ffilm version o'n fo, a nath y thing just mynd bang andros o ar gael Netflix. A be sy'n dda hefyd wan ydy, apparently ma'n un o'r viral dance trends na ydy show tune dancing, ac un o'r cynnion maen nhw'n neud ydy, and they both reached for the gun o Chicago. Eto mae'n gret. Mae'n a lot o'r cynnion o Chicago sy'n sticio yn ymhen i byth a beinydd. Give him the old razzle dazzle. Oh, mae o'n very kind of showy. Yeah, mae gen ti Mr. Cellophane,
Dwi dal erioed wedi gwachio do. Cellophane, Mr. Cellophane, should have been my name, Mr. Cellophane, because you can look right through me, walk right by me, and never know my name. Wedi gyd ti hefyd, pwy oedd i yn hang on. Wow. Chicago, dyna fo, reit. Queen Latifah, chdi. Brilliant. Wel, fel Mama Morton, a hi oedd yr warden o'r jail, ac oedd yn gyda ti'r can, Mama's good to you, fatha. Mae'n gret. A mae'n actually brilliant o cynnion a mae'r whole thing di cael ei setio. Dwi'n meddwl yn yr un sort of amser oedd nhw'n neud Moulin Rouge. Yeah. Ac so gyn ti'r fatha'r yr bit oedd yn cytio o'r actual film bit i'r theatre bit. Yeah. Ac oedd yn sort of eitha da'r ffordd oedd nhw di kind of blendio'r ddau at ei gilydd. Ac oedd o'n dyna gyd ti hefyd beth enw hi Christine Baranski brilliant mae'r cast yna fo jyst yn anhygol. Dwi'n lyfio hyn. Da ni di troi i fod yn tech podcast, i fod yn bad film podcast, i fod yn musicals podcast. Mae Lucy Liu yna fo am funud bach sydd yn gret. John C. Reilly mae gyd just yn anhygol. Dwi'n hefyd i ryw radd hwn oedd un o'r ffilms oedd i hefyd rehabilitatio Richard Gere hefyd. Yeah. So hwn oedd oedd yn gret. Wel, dwi wedi adio fo i'r watchlist wan. Na, hyd i'n So un o favourites fi. Beth yw'r farn am Entrapment? Diolch quite digon wael i fod yn ffilm di ddim. Ond diolch quite digon da i fod yn ledge. Ond dwi'n falch bod fi wedi gwylio fo. Middle movie. Be, sa'r kids yn deud Iest? Mae'n eitha mid. Mae'n eitha mid. Os ti eisiau gwachod y ffilm, os ti eisiau gwachod y ffilm so wedi gallu bod, gwachod Thomas Crown Affair. Dwi eisiau rwan eisiau gwachod Thomas Crown efo Pierce Brosnan a Rene Russo. Mae o'n lot gwell o be fysa lot gwell fersiwn o be sa'r ffilm yn gallu bod. Amazing. A mae Pierce Brosnan a Rene Russo efo gilydd fatha I buy it. It makes perfect sense to me. Amazing. That's a beth, so yeah. Be am ti, Iest? Be di'r final verdict? Snem yn rhithro i weld o de. Enwedig ddim ar Disney Plus. Mae'r scenes gorau i gyd ar YouTube. Sorry, Anwyl wrandawyr. Oedd y ffilm di ddim mis yma just yn fel We gave it a go. We gave it a go. Yeah. Mae offer list one. So. Mae'n offer to view list. Yeah, nes i really joio just gwachio do am time capsule, am flashback, am Y2K fever. Yeah. I bobl allan nes efo ddiddordeb, mae yna rhestr ffilm di ddim o ffilms da ni heb di weld ar account fi ar Letterboxd. Amazing. So, os di rwy'n eisiau awgrymu rhywbeth ma nhw di weld, a sy'n dweud, fysa hwnna'n neud, sa hynna'n neud o'r gwaith yn haws o chi i ni. Am fo, dwi'n bo, mis Medi, sgynna i'n byd particular am fis Medi fysa'n... Na, da ni yn sicr angen rhai gwael. Da ni eisiau rhai cwpl o rhai gwael wan, dwi'n teimlo. Lads, be am yn awgrymu rhywbeth i'n Anwyl randawyr ni sydd ddim mor mid ag Entrapment, ond sydd falle efo mwy o sexy bums? Gyn ni ffindio allan. Bryn, mae gen ti restr hirfaith. Dwi'n sylwi. Ar y notes fan hyn. Eisi cael mynd i'r cinema i watchad Twisters. Mwy nag un.
yr un newydd, a cael ei ddweud, nes i fwynhau. Mae enw'r actorion wedi diagomrenu, rwch eilad I fi. That guy. Twisters. Glenn rhywbeth? Glenn Powell. Glenn Powell. Sy'n swnio fel dyle fo fod yn chwarae cross keys neu rhywbeth. Daisy Jones. Glenn Powell? Ie. Daisy Edgar Jones, Glenn Powell ac Anthony Ramos. Mr Hamilton ei hun? Lovely. Greta ffilm. Mae'r chemistry rhwng Daisy Edgar Jones a Glenn Powell yn anhygol. O dda? Ydy. Mae'r rhywbeth amdan Gwen Glenn Powell yn y ffilm ma, neu chdi fatha teimlo fatha, chi wedi gweld Hitman eto? Dwi wedi weld eto, dwi eisiau weld o ar Netflix. So dwi'n cymysgu Hitman efo'r ffilm ddari Michael Fassbender neu dyn eitha diweddar. Yr un Fincher? Ia. Dim hwnna. Ia, so dwi'n cymysgu'r ddau na fe gili, so dyna pam dwi'n cymysgu. Mi o'na bach o hwnna amdan yr gwahaniaeth mewn oedran rhwng Glenn Powell a Daisy Edgar Jones. Ond dio ddim mor ddrwg a be oedd o. Faint? Dwi'n meddwl fatha rhyw 6-7 blynedd. Mae hi'n 26. Mae o'n 35. A mae o'n 35. Okay. Ddim mor weird. So ddim mor ddrwg a dio ddim yn 40 blynedd. Ond mae'r chemistry... Mae'r ddain nhw yn anhygol I wylio ar sgrin. Mae'r ddain nhw ar wahân yn gret I watchad. Ond efo'i gilydd, maen nhw'n really lovely I weld. Okay. So hwnna'n gret. Nes I efo nôl I cinema I watchad It Came From Outer Space. Ffilm o'r 50au oedd mewn 3D and a sort of invasion of the body snatchers kind of thing yn mynd ymlaen efo fo. Ti'n goffo gwisgo goggles? Oedd gwisgo goggles I watch that oedd o'n gret. Oedd nhw'n ddrwm? Nagoedd, dim o'n gwbl. Ti'n gweld? So heina yn yr a lot o'n efo fatha sort of effects fatha just the lenses ymlaen fatha gweld perspective yr alien o'ch ti just fatha rhyw fishbowl lens ymlaen yr camera just I neud fatha holy weird ydi hwn a dych chi'r theremin yn mynd yn rhoi fatha kind of a thing fatha sound reit alien so that's great ges I watchad ar Amazon The Ministry of Ungentlemanly Warfare. The most Bryn of Bryn films. Haid I ddweud, doedd ddim yn ffilm gret. Ond oedd yn hwyl. It's not the summer blockbuster sy'ch ti'n galw fo. Doedd ddim yn... Entrapment. Oedd yn mwy o hwyl na Entrapment. Oedd yn ffynnu am un peth. Oedd yn gret I watchad Henry Cavill basically just yn dweud oedd lot o bobl deiniadol yn lladd Nazis o'ch ti fatha I can get into this a dyn gyn ti Henry Cavill yn fatha just hollol bonkers wedyn gyn ti Alan Richardson sef y boi oedd yn chwarae Jack Reacher ar Amazon boi masif na mae'n just yn mae'n anhygol a be oedd yn gret ydi mae'n andros o foi ac oedd yn chwarae cymeriad Swedish a ddim fatha o llais fatha eitha ysgaf eitha lyrical ac oedd fatha mae'n bach o hwyl o be oedd yn gret oedd o fanna just yn efo hwyall just yn slaughter sailors ma ar llong a wedyn oedd o fatha gwenu ac yn chwifio trwy ffinas a hello god oedd yn gret oedd yn absolutely stupid oedd yn Rory Kinnear yes, great stuff yr impression gweitha o Churchill dwi'n rhaid i gweld yn y mywyd I fantastic ond I dyna'r point
Possibly. A gyd ti Carrie Eels fel head of MI6. OK, mae hynna'n neud sens. A dda'n gret. A dda fatha... Haid i ddweud. Chos nes i hefyd eitha diwedd ar ail gwylio Robin Hood Men in Tights ac oedd hwnna'n gret. Nes i'n really mwynhau hwnna. Hwnna'n gret o ffilm. Nes i hefyd gwrando i ddiwedd ar Proms 42. O, Proms. O gyd ti orchestra nhw, the Aurora Orchestra, ei specialisation nhw ydy, maen nhw'n dysgu i chwarae tamad gerddoriaeth by heart, off book. Okay. So nhw'n chwarae, oedd nhw'n performio Beethoven's Ninth Symphony just o'i cof. Wow, okay, just gwybod o. Just gwybod, so wedi dysgu'r whole thing, a get i'r cor a bob dim, ac oedd y whole thing yn cael performio live from memory. Ac oedd yna'n hygol, just i ryndoedd nhw'n performio fo, ac oedd y swnio'n fywiog, oedd y swnio fatha'n really just yn... Oedd yna egni ddyn fo, oedd yn quite something. Mae'n andros o... tamad y gerddoriaeth anyway, a wedi pan mae'r corau'n cicio mewn, mae'n anhygol. Mae'n recording sy'n werth checio i fewn, a dwi'n eitha sy'n mynd i sôn dan o'r blaen. Leonard Bernstein di conductio yn Germany just ar ôl i'r wal dod i lawr. Oedd wedi ailenwi fo yn Ode to Freedom yn lle Ode to Joy. OK, cool. Mae'n amazing o recording, oedd hwnna'n gret. Oedd hwn hefyd ar BBC Sounds, mae'n werth gryndo i. Mae'n nhw'n mynd yn cychwyn y proms, mae'n nhw fatha tour trwy gwaith Beethoven, ac oedd dyma sy'n mae stwffio'n gweithio. A mae'n gret o fatha, OK, ti'n eitha cael masterclass. Yn sut ma... Sy'n mae stwffio'n gweithio. A wedyn mae'n mynd i fewn i performio hwn yn fyw. A o'i co, a ti fatha, holy moly, mae hwn yn anhygol. A chdi teimlo eitha emotional yn diwedd. Ac i orffan, dwi hanner ffordd trwy llyfr o'r enw The Unaccountability Machine. Gan awdur enw Dan Davis. Gwan. So mae'n sôn amdan systema sydd wedi cael ei adeiladu a sut maen nhw really wedi cael ei dylunio i nad i pobl gorfod bod yn atebol amdan yr dewisiadau am yr penderfyniadau mae'r system wedi wneud. A gofyn y cwestiwn, ydy hyn yn damwain, a just fel mae pethau wedi digwydd, ta di hwn really yn ffordd mae'r system just... is it a bug or is it a feature fath o beth? A sut ti'n datrys rhywbeth fel o. So Dwi'n lyfio awgrymiadau ti. Mae'n llenwi brains rwy'n. Whistle stop hwnna, ond so dyna ni fi, really. Fel nes i watchad chydig o rifa o person of interest. Dal. Faint o flynyddoedd yn ôl oedd hwnna? Dwi'n llawer yn ôl, dwi'n meddwl orffan 2014. Dal fo. 2015. So, mae'n eitha diddorol, really, chys premise y sioe ydy, mae Michael Emerson yn tech genius sydd wedi adeiladu AI sydd yn gallu predictio os mae rhywun am bod mewn trwbl. A mae o'n hairio Jim Caviezel sydd yn special ops guy i achub nhw neu investigatio neu nadu nhw neu bebrau drws yn digwydd. A mae'n mynd i fiewn, evolfio o hynna i fod yn fatha cael dau artificial superintelligence yn brwydro yn erbyn i gilydd ar sort of yr beddyliau ni'n neud. Amazing. A mae o fatha sort of really deep philosophical questions o sort of be fysa fo'n meddwl i just trosglwyddo humanity i gyd i gweithio o dan ASI ma, a be ydy hynna fel bod ni ddim yn pobl i mwy, mae bywydau ni just yn cael penderfynu gan y computer ma,
Nawn ni ffeindio go wir mewn rhyw 5 mlynedd, sti. Possibly. Neu ydy o fatha, a be ydy'r peth gorau i wneud? Wyt ti'n neud y peth gorau just yn styrio humanity, ta wyt ti'n neud o just y gorau, just gadael humanity fod yn fler ac yn fudur ac yn... Dyna be di humans. So mae'n eitha fascinating, really, yr syniad yna. So ie, mae hwnna... un o'r cyfresu dwi'n really di mwynhau yn yr fatha 10 mlynedd dweitha. Gael mae 10 mlynedd. Yn union. Shitting Henry. Nice. Okay. Alright, anyway, okay, dwi'n gorffon. Iest, big entry. Awn ni just neud quick ones. Yeah. Nawn ni'n fewn i manylder fatha Bryn. Just yn ddiweddar nes i watch a Kingdom of the Planet of the Apes sydd ar Disney Plus one. Ooh, A Planet of the Apes, friend of the show. Fod, nes i glwad gyn pobl fod oedd digital effects ddim mor dda yn yr un yma ag yr lleill. Ac fyswn ni'n dadla fod nhw'n dweud mae nhw'n well yn hwn na nhw yn y lleill. Fod y lleill di codi'r bar ar gyfer beth ti'n gallu neud efo motion capture a falle. Mae hwn definitely mewn rei golygfeydd lle mae yr apes mewn dŵr a mae'r dŵr i gyd di cael yn CG generated a mae'r apes yn CG generated. Oh my god. Mae o mor realistic. Ond mae siŵr bod yna bobl fewn yn y rwle. Dyn nhw gyd ydi mynd i... Yndi. Mae gen ti ferch sydd yn cyd-fynd efo nhw ar y rantir. Mae nhw eisiau yn mynd arno fo. Ond mae o'n gant o'r gwmpas cant. Mae ddim yn gant. Mae o'n generations wedyn, mae'n deud. Ar dechrau'r ffilm, mae'n deud, mae hwn generations ar ôl y 3 ffilm sy'n newid fod. So ti'n neidio i weld lle da ni rwan fod yr adeiladau yma di dirywio gymaint a fod apes wedi basically cymryd drosodd bob man. Mae o'n ddiddorol. Mae'n eitha gallu fod eitha generic, ond mae wedi cael ei gyfarwyddo'n eitha da cysidro fod dwi heb di gweld ffilms eraill Wes Ball sydd wedi gwneud Maze Runner series. Ond mae hwn i ryw radd o wedi cael ei wneud yn eitha coherent. Mae'n un o heina, it's an action movie. It's got fighting, it's got explosions. A mae'r effects yn arbennig o dda yn y fo. So mae werth i weld am hynna. A wedyn, nes i wir fwynhau gorffan gweld season 2 o Loki. Mae hwnna yn reid full stop ar hwnna. Dwi dram gweld nhw'n neud trydydd cyfres. Dwi'n licio pan mae hynna'n digwydd o. Mae o'n teimlo fatha. Mae'n y bosib, I suppose, llefydd nhw'n dod a ti'n gweld actually Deadpool, mae nhw'n dod a cymeriadau a'r TVA yn ôl, ond dim o reid oedd Loki. So ti'n gallu cael sprinkling yna fo mewn rhai pethau. Ond mae'n ddiddorol sut maen nhw'n clymu bob dim nôl i fyny o cychwyn y cyfres gynta. Enwedig lle mae o'n dweud, be mae o'n dweud, ultimate power, neu... burdened with glorious purpose. Burdened with glorious purpose, mae'n dechrau fo, yn y season cynta. Ac os mae o di cael ei... Mae o fel fod nhw ddim fatha'r pethau eraill sydd wedi bod yn y gorffennol lle maen nhw wedi gwneud un season a dweud, nhw'n gwneud y stori yma. Mae fatha fod hwn i gyd i cael ei feddwl amdano flaen llaw. Ac fod o'i gyd yn clymu nôl i fewn. Fatha bod cyfres 1 yn cyfres 1 rhan 1 a mae cyfres 2 actually cyfres 1 rhan 2. Dwi'n cael hynna. Cos nes i just cwmpa off y bandwagon achos nes i colli pob diddordeb mewn stuff Marvel achos oedd o just fel dydy hwn ddim yn teimlo'n gyffroes nac yn mae hwn eitha ysbrydoledig. Yndi. A ni di joio cyfres gynta wedyn etho just fynd yr stuff Jonathan beth yna fo major stuff na ac o'n i just fel di Bryn fi just ddim yn gallu handlo. Beth sy'n dan hwn ydi Jonathan Majors yn really'n feature on efo right. Ond na fo the big bad a diwedd y gyfres gynta?
Wel, ie. Ond mae o'i weld fatha, oedd hwn, y ffordd ma'n wedi sgwennu hwn oedd y plan o'r cychwyn. Dyna sy'n ma'n teimlo. Okay. So ma'n edrych yn dda, mae'r effects yn gret yn efo. Mae'r sgript yn dda. Mae'n ffynnu. Mae gyd ti, beth yw'n efo? Go on, Bryn. Come on, Bryn. Da ni'n gallu neud hyn. Ni ddim yn hen. Ni just yn... Mae'n just yn cymryd bach o amser. Ci, wei Kwan. O, Ci Hei Kwan. Ydy o'n Loki? Ydy. Dwi'n eisiau gwybod wan. Gael i just gwachio it. Dwi di roed... Dwi yn mynd i watch it, by the way. Dwi di roed gif yn y chat. Do ddim yn gorfod gwybod beth amdan, nag dwi di cael messages fi lawr. Dwi'n mynd i gweld gifs yn y chat. Sorry, guys. Na, ddim hwn yn hir. Gweld oedd ei anghofio. Anyway, mae o'n gret. Mae o'n gret, just yn egni sgyn o fo. Just gret. Dim mwy. So, un o'r pethau dwi wedi gweld oedd pan ti'n mewn award shows oedd mae gen ti, mae un o'r nhw efo'r fatha bewn nhw'n gael o'r glam bot, lle oedd slow motion camera. O ie. A ti'n gweld fo, mae'n vid clips o'n fo, yn mynd at y slow motion camera. A mi oedd i gwirioni, mi oedd fatha, dwi'n really eisiau trio rhywbeth. A mae'r boi sy'n redag ar slow motion camera fatha, yeah, all right, then, go on. Okay. A mae o just yn... Mae'n ei fatha, mae di gweithio allan y move, mae o eisiau neud. Okay, dwi'n mynd i sbio watching hwn tra bod ti'n siarad amdano fo, right? Mae'n gret. Brilliant. So, yes, beth ti'n... Dau beth arall, ond really, just... Nes i enjoy watch at Olympics, mae di bod wan, so... Fedrwch chi watch at peth o'n efo, wel, mae e gyd ar gael os gennych chi Discovery Plus. Dal i fyny fyna. Oh, yeah. Dwi'n mynd eisiau Discovery Plus i watched breakdancing. Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves. Oh, gret. Breakdancing. Nes i'n bod rhan watched breakdancing. Nes i weld highlights o'r final ac yn weld, Nes i'n gweld nes i weld clips o'r Australian. Oedd y cyn bach fatha hwnna ar X Factor oedd yn trio rapio ac pawb, hynny G, pawb mel, mae hon yn gret oherwydd mae'n mor ffynnu, o'n i just teimlo bechod. Jesus. Paralympics coming up, gonna be good. Un peth arall, yr iPod series nes i rhannu fo chi o gan boi channel YouTube Digging the Crates, lle mae yn fed up efo algorithm yn ffynlo music i fewn i glystio fo, so mae o'n dweud, dwi just eisiau gwrando ar music fi a dim cael fy distractio i rando ar stwff. Dwi'n eisiau awgrymiadau. Mae'r computer yn awgrymu fi, so mae'n prynu iPod. Mae'r llwyth o'i music yn fo. Bob tro mae'n mynd allan, mae o yn cael awgrymiadau gen bobl pa album dyle fi brynu nesaf i reid ar fy iPod. So mae o yn mynd â ni ar antur o fo yn neud hynna, ond mae o yn mynd â fo ar antur hyd yn oed pellach na just i gerddoriaeth. Mae o'n mynd â fo i fewn i'r byd o dwi isio dad wneud be mae'r iPhone di wneud yn yr hysbysau na dweud all of these items in your pockets, so gen ti music player, gen ti camera, gen ti radio, video camera, bob dim. Notebooks, typewriter, so mae o yn tynnu nag allan yn dechrau mynd yn ôl i individual items best for the pwrpas maen nhw wedi cael ei greu. A so mae o'n antur o 4 fideo, dwi'n meddwl? 4. A so mae heina werth i wylio. A sydd yn reid fel oedden ni'n dweud heavy Bryn vibes. Gymaint o heavy Bryn vibes. Nath o hyd nod wneud fi dynnu allan, a mae hwn yn gweithio'n gret fy iPod Series 3. So nes i brynu batri newydd iddo fo. Newid y batri. Dwi heb di reid SSD yn efo. Mae dal yn rhedag ar yr normal mini hard drive, ond mae o'n gweithio'n gret. A beth sy'n gret ydy, mae hwnna basically yn hard drive.
Mae'r whole thing basically hard drive. Sy'n chwarae tunes. Mae gen ti hard drive a battery. Basically, dyna yr holl thing ydi o. Ti fewn. Does y byd arall really ti fewn iddo fo. Sut mae'r safon sŵn? Nes i gymharu nhw efo... be nes i oedd reid yr headphones over the ear mae gen i fi fyma i fewn iddo fo. Reid yr un can ymlaen ar hwn, a wedyn AirPods Pro, wedyn swapio allan yn gyflym i AirPod Pro ac yn chwarae off y iPhone, ac o'n i'n methu deud y wahaniaeth rhwng y amazing. So, lot o bres, ddim gymaint o bres, ac o'na ddim wahaniaeth. So yr AirPods Pro, mae hynna'n costio rwan, os da chi'n prynu'r iPod yma, rydych chi gael un am 30 quid ar eBay, ac mae'r safon yr sain arno fo'n anhygol. Wyt ti di bod yn neud y pethau arall mae'r boi yn yr cyfres fideos ma wedi bod yn awgrymu, sef mynd allan i'r parc efo typewriter ti? Dwi di wneud hynna, ond dwi ers cwpl o flynyddoedd wan, mae rhan fwyaf notes gwaith fi i gyd mewn llyfr papur. Mae lot haws o fewn gwaith i gadw trac o bethau ar papur na mae o yn ddigidol. A hefyd, os dwi wedi sylwi yn cyfarfodydd, mae rei sydd ar ei laptops yn ystod y cyfarfod, dyn nhw'n actually yn y cyfarfod. Ti just distracted. Lle mae rei sydd actually fo papur yn flaen, mae nhw actually yn gallu bod yn y cyfarfod. Mae hwnna yn swnio'n greu. Ys gen ti'n rhywbeth arall ti eisiau? Ne, ddim ar y funud. Ti'n good? Am unwaith, mae gen i. Why byth i'w grymu? What? Sioned? What? Nes i gwachod Godzilla -1 y crio drwy ddefo i gyd, so... Dim just... In fact, nes ti watch it trwy Nes ti watch it trwy ddefo dwywaith? Nes i watch it trwy ddefo unwaith mewn lliw, a wedyn nes i ffindio Godzilla -1 di a gwyn. Achos dwi'n cofio, o'n i'n gwachod ac yn mynd, god, mae hwn yn teimlo fel 1950s Japanese film. Mae na fel vibes a angles a fel goleo stuff. A wedyn watches i fel chunks o'r fersiwn di a gwyn ac o'n i just fel, mae o'n arbennig. Cos mae Godzilla, dwi'n cael 1954 o ddo, yn spectacular o ran emosiwn. Stori anghenfil ydy hi, ond mae'r anghenfil yn gymaint mwy na just kaiju mawr. Mae o'n legacy rhyfel. Mae o'n dyn versus natur. Mae o'n basically natural disasters in Japan yn rhan o'i just caru fo. Ydy'r peth diddorol ydy bod yr ffilm Godzilla -1 yn creu stori lot mwy compelling na yr whole cyfres Monarch, Kong, Godzilla o'r blynyddoedd dwytha. Dwi wedi bod yn sylwi lot, newedig dros yr gwyliau'r ha, dwi wedi bod yn treulio lot o amser yn nghanol American culture, na'n ffodus, achos YouTube ydi lot o be mae merch yn gwylio, a wedyn, os ti'n gwylio hwn, wneud i wylio cyfresu Disney. A mae just, mae'n sort of, ti jyst yn cymryd yn gannu tawel, tan i ti eistedd lawr yn mynd, hold on. Mae'r whole ffordd maen nhw'n edrych ar y byd yn hollol wahanol, ond ti jyst yn cymryd o fel y default. Mae'r ffaith bod Americans mor ffwciedig o horny. Mae hyd yn oed i stuff Disney Channel nhw i gyd amdan pwy sy'n snogio pwy sy'n mynd allan efo pwy, ydw i'n edrych yn bert, ydw i ddigon attractive i bachu partner. Like, mae fel bod i diwylliant nhw yn based ar horniness. Do'n am ryw series diweddar amdan fatha'r scandal o'r Disney Kids a'r Nick dwi'n Kids. Lle nhw'n sôn amdan fatha lot o'r fatha'r over-sexualisation o'r kids fatha ac yr stwff fatha be ffwc plant di hein boys. Ond just yr ffordd maen nhw'n edrych achos mae hwn yn rhywbeth da ni wedi bod yn edrych yn tini o ran
So mae Mabi, mae'n mynd i fod yn ddeuddeg gwan. Mae o'n gwachod anime, a mae'r animes mae o'n gwachod yn 16 plus, technically, achos bod nhw'n weidlyd iawn. Ond mae 16 plus Japan yn wahanol iawn i 16 plus American, cos bydd y 16 plus American yn llawn o sex, basically, sexual innuendo. Mae stuff anime, mae na boobs yn efo, ond maen nhw'n secondary iawn i'r stori. Maen nhw just Ac os yna rwy'n yn pervy, maen nhw actually yn cael fel i slapio lawr yn y stori. Fi wedi gweld hwn cwpl o weithiau mewn cwpl o storis gwahanol. Like, os yna pervs, maen nhw'n cael i fel judgeio yn y stori am fod yn pervs. Dyn nhw ddim yn cael ei cefnogi am fod yn pervy. Ond wedyn mae yna fel super violence efo clyddefa a stwff. So dwi'n gwybod beth dwi'n meddwl amdano fo, ond mae'n lens dwi'n edrych allan, dwi'n pipio trwy fo rwan lle. A dwi'n hyd yn oed yn gwybod beth ydy be di Saesneg, achos dwi ddim yn teimlo bod ni'n cael diwylliant Saesnig fewn yn tŷ ni, heb o amdan ghosts ar BBC. Dwi'n licio teimlo hefyd fod y ffordd fy mhlant i rwan dipyn bach mwy worldly i ryw radda, oherwydd fod dwi dangos ffilms Miyazaki iddyn nhw pan oedden nhw eitha ifanc. Tywod, Spirited Away a Ponyo a... Cos mae hynna'n questions am golled, mae hynna'n questions am pwy wyt ti mynd i sefyll fyny a gwneud rhywbeth dros dy hun mewn bywyd. Lle dwi'n credu mae stuff American just fel, gyn ni just cael happy ending, Neith rwy'n ddod i hechib ti. Neith rhieni ti ddod i beilio chdi allan. Dwi wedi sylwi, mae cynnan, os da ni'n eistedd lawr o watch at rhywbeth, mae'n dweud, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn hwn, a mae'n leia allan y plot. Os yw'n dda, dwi'n probably... na ti iawn. Ond, dwi'n cyn, media literacy ti'n gael o hwnna. Yes. So, Godzilla Minus One, fantastic. Dwi ddim yn cofio nes i sôn am hwn mis diwetha. Mi nes i watch'r weird Al Yankovic story. Do, mi nes. Spectacular. Dalwch chi watch'r hwnna. That's great. And that's it. Dyna gyd sgynna i. I aros ar Godzilla, neu Gojira, ydych chi di gweld y fideo mae'r person ma di reid ar YouTube 4 mis yn ôl? Dwi'n mynd i reid o'n y chat i chi. Mae'n mynd i fod yn y notes. So, da ni cael ei watch along bach? Darwch hwn ymlaen, wan. Okay. Where is it? There it is. There it goes. So, mae hwn fatha rhyw hen ffilm. Wow. Hwn ydy'r Godzilla gwreiddiol? Mae o'n edrych fel Godzilla gwreiddiol. Okay. Ond fel oedd, nes i ddarganfod hwn trwy watchad y Corridor Crew YouTube channel. Sy'n gret o YouTube channel. Nhw reid hwn ymlaen, un person di ffindio hwn a di reid ymlaen, ac yn gofyn, oedd y ddau allan yn dweud, yep, we're watching an old Godzilla movie from the 50s, what we're looking out for. A nhw'n dechrau siarad amdan sut oedden nhw wedi gwneud y ffilms yn y hen, oedd person mewn siwt a bla bla bla, miniatures. A wedyn nath y boi droed yn dweud, no, this is all made in Blender, sef application 3D. A wedyn mae wedi wneud fideo the making of o hwnna hefyd, sydd yn dangos fod o di adeiladu fo i gyd yn Blender, ond be mae wedi wneud wedyn i gadw'r aesthetic a'r teimlad o hynny fo, mae o di actually animatio fo frame by frame, well, tywod. Tweakio fo frame by frame. A di defnyddio, setio fyny'r lenses a'r cameras i fod yn debyg i sut fysa nhw yn efo. Mae'n anhygol. Mae o'n anhygol o brosiect o sut mae di managio wneud o. Mae'n edrych yn amazing. Waw, mae'n edrych fel, mae'n edrych fel yr ingwreiddiol. Amazing. Och, okay, well, yn amlwg, this is audio medium, guys. This is an audio medium. We're on the show notes. Yes, watch along. Watch along, guys. A dyna ni, dyna ddiwedd yr awgrymiadau gyda fi. Falch bod ti di sticio un arall mewn Iest ar diwedd, neu just scratchwch the Thomas Crown affair. Dwi'n credu ydi prif
takeaway benod yma. Basically, Grandwch, guys, mae'n haf. Wedi fi sticio hwnna yn y notes. Da chi'n lwcus bod chi'n cael penod mis yma. Fi'n mynd i fod yn onest efo chi. Diolch o galon i chi gyd am rando. Da ni gyd yn mynd i trio Survivor mis nesa. Gan i weld beth y gwydydd. Falle fyddai di mynd i Ffrainc. Falle fyddai ni heb. Ond pan fyddwn ni'n dod nôl, gwych i'r stori i gyd. Diolch o galon i pawb sy'n cefnogi, yn hoffi ni, yn rhannu ni, yn awgrymu ni. Da ni rwan ar YouTube, sydd falle meddwl bod ni'n haws i ffindio, ond question marks, bo. A gymrech nhw i'ch ffrindiau chi sydd efo gormod amser neu commute really hir. Ond am rwan, diolch yn fawr i ti Iest am gynhyrchu a golygu'r sioe. Diolch i ti Bryn am coleitio'r nodiadau. A wneud fel dossier bach i ni. Diolch i Sioned am... Bod yn Sioned. Cadw trefn ar y nonsense. I mean, ydw na i ofyn i Gemini sut i'n neud erbyn tro nesaf. Hwyl i chi tan mis Medi. Fyddwn ni na, fydd y jumpers di'r allan o'r cwpwr, fydd ysgol di cychwyn eto, fydd Bryn fi nôl, fydd llai o colly wobbles erbyn mis yna, gobeithio. Ond am rwan ddedwn ni nos da i chi, a diolch yn fawr! Ta-ra! If I'm late, I'm dead.